Pu Cung te. Awal mat um le. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungtei cu an thintur tlawngza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fabar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah kawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in van kam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zuan thil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Chun July thla ni ruk kum thong hnih le kum 20 kum thum si tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi kanmah Vaurawng team hi kan van si lai. I kan sawm mi hna hi mani man rem hna lo le kanmah Vaurawng team tu nih khan hika an herh ning caan kan van hmang lai i a bikin atu Vaurawng hi kan thazaang a der ngaingai. Kan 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 live kan page kan hack piak hnu hi kan tha chia ngai kanmah zong hi le thazaang pek lo ahcun tu hi kan i hnek khawhnak thazaang hi tu hi a zor ngai. Le i hnek peng kha hau mi si. Dothlennak cu rian har, rian hrang le rian hrang cem a si i a hram thawk in a dongh tiang i hnek i hnek hmanh ah khan minung tampi cu i hnek lawng khan a za lo i a nunnak tiang zong khan an pek cuahmah i tunai khan hla ah khan kan kan miphun caah khan kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmabak ṭuan ding in khinhmi kan si i kan hawi dawt hna thisen nih a kil cia ah a liang dingmi nangmah keimah kan si ti nuai tunai kan team nih hla an sakmi kha a si i khakha kan hawile hna nih an thisen an phah ciami lam an thisen in an kilhmi i lam hi a zul dingmi kan si i zeitluk har hmanh ah khan a vuivai ngam ding hi kan si lo. Cucaah cun hi dothlennak ah hin vuivai ngam lo vuivai thiam lo ding khin kan dirhmun kan sin a kan ṭemṭawn mi kan si i cucaah kan i hnek kan i hnek cio ko lo khan cun hi ral tei khawhnak hnga ding lam hi a um lo a pit khi si ko. Cucaah cun thazaang tu hi pek ton cio chem ton cio kan hau hna. Le tuzan hi Vaurong Inspiration Night ti khan Vaurong hi bia bia chim kho nih kan chim lai, hlasa kho nih kan sa lai, kan lak kan lung um bia atu kan dothlennak he pehtlai in ka hin kanmah le kanmah zong kha bia kan hal kan ruah hna lai mipi zong mipi lei kap biahalnak le comment te zong kha zoh khawh pah kan zuam lai. Cuticun zuan kan caan hi a lak siter lo ding in sunglawi man nei ngai in hman khawh kan man zuam ṭhiamṭhiam lai. Le ka hin khom si ah ka hin kan morning star biakku kan man sawm phat lai le zei bantuk hla dak han kan sak piak la mu vei ah tha tha thawhnak hnga ding bak hla ka van sa hnik lo van kan khuan piak nak lo ko cun kan man hlip hlau lai le ko cun kan zei kan chim lai kan rel kan thei bak lo hi sa ding ka van sawm sat phat ko hi. Hello Dr. Baisek kai lawm. Ka van luh ka bak sile ko na hi zei dak lo la la tui ka rak sak ding mi hi Lairam na dam maw ti sile Falam hla sile a phuahtu hi Salai Tuan Ling Thang sile Falam hla kha sile keimah tein ka vun i leh le ha khol in khan ka vun i leh le ka vun sa lai. Chuahsemnak Lairam te na dam maw? Tlanglak i chokhlei le senri par, thinghluai nih Kan philh kho lo. A a ṭha taktak si. Na sak bal lomi hla. Na aw zong a van i rem tuk na thiam taktak si. Cu ruah lo pi ah kan lung zong na van kan len ter colh viar ko. Si Lairam hi ngaih awk hmanh a ṭha ti lo tu hi ti lio kan dirhmun cu. Cu dirhmun cu a phan i lungretheihnak le thinhannak lungfahnak lawng te hi kan ram ah hin chum bang ai zel i hlan lio bantuk lunglen zong hi a ngah ti lo van ngaih awk zong hi a ṭha ti lo kan van ngai la kan ti hin lung a fak thin a hang ing a puang i cucaah hi Lairam te ti hla kan phuah lengmang mi zong hi cu hlan bantuk a si khawh ṭhan nak hnga ding ah khan cu hlan nak ṭha deuh a si khawh nak hnga ding ah khan biatak tein atu a nung cuahmah mi hna a nungmi a dammi pawl kan dihlak te kan rian a si i ai phetchem kho thiam ding ai phetchem kho ding kan um lo le pasal nusal ka chan he pe ton cu tiah CDF kan nungak hna CDF kan pasal kan pasal ṭha hna nih an chimmi hi kan i hrawm cio a hau i kan chan he pe to ai ton hrawm cu zei ti awk ṭha ti i mah le zawn cio i dir on le zuan hnawh cio kha cu lawnglawng cu no other option ti option dang choice dang kan nei lo cu lawnglawng cu a tangmi si ko minung samkhau a simi paohpaoh nih cun cu bantuk lungput cu kan put cio dingmi kha a van si i khoi siama maili kha na van lang ta kho maw khoi dah um Computer ṭha lo a chuak ta. A si maw? Si ahcun amah kha si tu kha zahan zong kha tlawmpal kan chim cang i kan ralbawi Sangte ruak humnak khan a kal i kha kongkau kha tlawmpal te van hal kan van ka van duh pah i si. A ruang cu kan ralbawi kan bochan taktak mi nih a kan liam tak tikah hihi miralṭha taktak paralṭha lunglen sakhan lungler sakhan lak lio ah khan amah kha mi biapi ngaingai dirhmun ah khan a dirmi a si i kannih Thantlang peng hrawnghrang lamang nih cun lunglen lungler sakhan an lak khawh ah khan dothlennak voikhat te cu kan tei ti tuk ah khin i ruah lung a hmui. A ruang cu lungler ralkap nih zeitluk in dah an rak kan hrem, zeitluk in an rak kan tuahto, kan khuabawi hna, korong hna an rak awih hna, lang hna an i zonhter hna, cu bu cu hetchet tiah hong u an duh tik poah an rak auh hna, an hrem hna, khi saram tuah khin an rak tuah hna. A fak taktak si. Miphun dang nih kan miphun kan khuabawi hna ka ti tuah in rak kan tuah tomi te pawl hna kha kan philh bal lo le kan philh kho lo. Ka bantukin lungrel sakhan hna an kan man lak khawh tik an kan lak piak khawh tikah khan kan rak lunghmui tuk i ka kan philh lo. Nizan ah kan ralbawi hika Dutia Bu Hmuci timi Lieutenant Colonel Sangte Sangcem ani a kan liam tak tikah khan hi sunghnak ngaingai i si kan ui tuk hringhran i ka hin amah philh lonak te kha pakhat te ka hin van langhter ṭhan ta rih ning law. Sei cun mau mau kha kan zum kan zum i mah cucu meithal a puak khomi taktak lungthli he kan rak tlaih i mah tucun kan rak i veng i mah cucu nihin ni tiang ka philh khawh lomi a pahnihnak ah uniform hruk hi kan rak duh tuk i uniform neih kan rak i zuam hna i mah cu uniform kan neihnak khawhnak ding ahcun kan chungkhat kan hawikom kha he kan rak hauh hna i mah cucu uniform aa hruk kho paoh hi kan rak i hngar tuk. Mah cu CNA ka ṭuan ka ni ni tiang i ka thinlung ah ka philh khawh lomi kan rak duh tuk i thing kha meithal ah kan rak saih cun mau mau kha kan zum kan zum i mah cucu meithal a puak khomi taktak lungthli he kan rak tlaih i mah tucun kan rak i veng i mah cucu nihin ni tiang ka philh khawh lomi a pahnihnak ah uniform hruk hi Nga kha Sangte atu ni a kan liam takmi Sangte kan ralbawi Sangcem cu a si i kha kan dothlennak hramthok lio hin uniform zong an rak neih lo nak le meithal tlaih ding zong an rak nei lo i mau khi meithal ah kan rak kan rak i tlaih i cucu meithal taktak bantuk kan rak ruah i cucu lungtho ngai in khi ral dohnak ding hin khatan khi an rak tim lam ve. Le cu bu cun cuti bu cun kum 30 renglo tiang ralkap rian a ṭuan i ralbawi zong a ṭuan i cucun a nunnak a liammi kha a si i hi kan van philh lo dingah kan van ka van duh tami cu atu ah CNF tiin mi cheukhat nih a phunphun in an derthawmnak le san tlaih lonak lei kap hi soisel lei kap in tampi a chimrelmi zong hi kan um thil a hmumi zong kan um a taktak ti ahcun hi tluk in cozah uknak ṭhalo nih a kan namnet a kan nambeh chih peng komi i chit peng timi kha ti minung samkhau a simi nih hin zeitin hmanh khin cohlan khawh ding ka si lo. Cucaah cun pasal kan si lo maw? Pasal cio pei kan si cu tiin kan tei lai tei lai lo ti ruat loin thing le lung hmanh kha hriamnam ah canter in uniform hmanh nei loin cun ral hi an rak doh an rak thok i atu tiang hi lungṭhul loin lungṭhul loin an dir pengmi cungah hin ngaite tiah cun kan thangṭhat hna ding khi si i cu lawng si lo atu ah hi chan chan hin an an kan dir piak pinah Pathian nih an dirhmun le an sining kha phunkhat phundang khin thazaang a canter i ramchung mi vialte anmah rianṭuannak cawlcanghnak thawngin ramleng ram ṭha ṭha ah tu ah khan Pathian thluachuah kan rel kan ti i khua kan sak cio hna i innlo ṭha ṭha he motor ṭha ṭha he hika sianginn ṭha ṭha kan kai degree sang sang kan la hna i nuam taktak in khua kan sak cionak hi a ruang bik cu kha kha khan lampi ah hi Azani ti bantukin lampi harnak lakah ai khangmi cu anmah CNF hi kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna hi an si i anmah thawngin hiti ramleng kan chuah i ram vawleicung ram ṭha vialte khua kan sak khawhnak hi a si i cucaah hi bantukin nehhnu kan kan her ṭhan a si ahcun ramleng a chuakmi ramleng Pathian thluachuah ka dong a timi paoh paoh nih hin cun CNF cungah hin tetsa timi tetsa timi hi zumh awk tlak tein kan tuanbia kan phil lo i kan ṭuanvo a si ve mi kha kan ṭuan ṭhan ve ding kha cu kan rian hrimhrim kha si. Mah hi hi kei cu ka chim tawn. Ramleng a chuakmi paohpaoh nih ai tel lo bantukin ai sai lo bantukin aho hmanh kan um kho lo. Mah hi ruang mah hi a ruang pi hi um hlah seh law aho hmanh ramleng ah hin cuti ngaingai i citizenship lak in khua a sa kho ding hi kan um lo ti usur kan palh theng lai lo. Kan um hmanh ah zakhat chungah pakhat hna pahnih hna kan tling hnga maw? Cu lawng lo cu si. A tang u a tam u zakhat chungah 98 99 hi cu hi CNF nih rian an rak ṭuannak an rak lungsau tein lungṭhul lo rian an rak ṭuannak thawng in vawleicung level UNO te hna nih an kan zaangfah ruangah ramleng khua kan hong sak khawhmi a si. Cucu atu i tuanbia kan ṭialmi vialte refugee soknak i tuanbia kan ṭialmi vialte kha atu hi leiba kan cawh a taktak in kan ram nih a ton kan vawlei nih a ton kan miphun nih a ton tikah ramleng in Pathian thluachuah ka dong a ti i fimnak thiamnak sangsang a cawngmi hna chawva neihchiah chawva tampipi atu an hmumi hna atu ah rian ṭha ṭha a tlaimi hna innlo ṭha ṭha a neimi hna kan thluachuah kan rel zat in leiba kan nei cio thluachuah lawng a rel i leiba ai cham lomi kha cu leiba cham duh lo leiba a hrialmi huat a tlai ngaingaimi fih a nung ngaingaimi nunzia a kengmi kan si ko lai. Cucaah cun atu bantuk a caan si kan ram nih leiba kan cawh kan miphun nih leiba kan cawh kan tuanbia nih leiba kan cawh kan vawlei nih leiba kan cawh mah kha leiba kha hohmanh nih hrial loin kan cham ṭhan cio dingmi kha kan rian a si i hi kan ram kan miphun hawi hna nih a nunnak tiang an pek cuahmah cang le kan nih nih zeidah kan pek khawh ve timi hi ruat bu ruat bu tein kan nun hi kan nun lam hi kan zawh cio kan rel cio dingmi kha si i tuan sia ma maili kha ka van som le na van um lo le nizan i kan ralbawi sangte ruak vuinak kongkau kha na hmuhton mi tlawmpal tein nangmah zong na van kan chim ding khan atu khan ka van tlawmpal ka van langhter cang le nangmah request ka van tuah ta. Hello. Dr. Boy kai lawm. Ruakvuinak kongkau ti cu van chim ding tampi cu um lo. Hika zawn ah dam lo amah a hrim hi a dam lo mi si le Pusang Pusang hi cu amah hrim hi mi dam lo pakhat si. E sizung ah a nunnak a liam mi si Aizawl sizung ah a nunnak a liam le hika zawn inn ah hika zawn inn ah hin Aizawl inn ah hin chikhat ai dinhpi le ṭhutpi nak kha kan nei. A chuak khomi paoh kan chuak le kan tam mai ve inn khat ṭhup khan kan um ve. E mah khan hika zawn ah khika lei lanhpi ding a si tikah khan hika zawn ah YMA zong nih khan an kan tawlrelpi le ti khan i khi lampi kha si ko. Lampi kha si ko le tampi kha cu van chim ding kha um lem lo. E nate amah YMA nih bia pakhat an chimmi tu cu amah bak nih khan tuamhlawm an kan a ruak kha an tuamhlawm dih le ka thinlung ah pakhat te ummi cu kanmah lei cu kan nunnak a liam ah hin amah Mizo puan pakhat lawng kan i tuamhlawm ti nan amah cu special bak in puan pathum amah Mizo puan pathum bak in kan in tuamhlawm piak hna ti khan an ti i mah tete cun kan tuamhlawm piak i motor zong amah an kan ke an kan chawnhbiak piak takhan zan ṭim a si tikah khan hika zawn in cun zan 12 dengmang hrawng ah khan tikhan lampi kha a si mah kha vial kha a si ko rua ka ti an an kalpi ning A ruak kha lai le an tlunpi ti si Victoria Base leng kalpi lai le mah dih cun amah a chuahsemnak a khua ah an lanhpi lai. Si. Kha zawn te kha van chim chap ka van duhmi cu kan ni kum kum hmasa ah khan hika Dr. Za Hlei Thang kha hika hin a chungkhar dihlak khi atu fa tiang khan khua an sa dih ko nain a ruak kha an tlunpi i Falam ah khan nak vui. Le kha kha atu mi cheukhat hi ramleng i i vui i phum hi kan sia a rem tuk i ramleng ah hin kan nun sia a rem tuk ti hi a lang ngaingai. Le miphun ram a daw taktak mi hi ramleng i phum ramleng hi mah ram a si mah ti mah ram a si lomi i hiti khi zoh dawh ngai i vai phum te pawl hi an lungsia a rem bal lo i kan Bible chung zongah Jacob tefa hna kha Jacob te innchungkhar hna kha kum 400 a tlin hnu hmanh ah khan an ruak kha an ruhro kha an lak hna i an phurh ṭhan hna i cuticun Kanaan ram ah khan rak phum kha an rak si i miphun ram dawt taktaknak tlaihchan taktaknak thlaici te hna zong hi bantuk caan ah hin a hong lang tawn le ramleng a ummi khua a sami hna hika miphun ram a daw taktakmi hna nih hin hi bantuk tete zong hi kan ruah chih ve awk ah khin a van herh ngai cangmi si ti kha van chim ka van duh i kan ralbawi sangte upatnak kan pek. Cucun kan miphun caah nih a kan liamtak atu bantuk caan ah hin a kan liamtak mi hi kan sungh zatlak ngaingai a si ti kha van nolh ṭhan van chim ṭhan ka van duh ko. Le si atu zan hi te kanmah Vaurawng team kha tikhin kan bia van ruah dingmi kha kan si i kan lung um bia te van chim ding le bia van hal ding kha kan si le Pu Thawng nangmah caan ka van pek zeitin hla mongh na kan duh nangmah driver van si tik lo tu zan. Siseh, Hrabawi ka lawm. Si kan dal bawi sang te kong nan van chimmi kong he pehtlai khan kei ka van nolh ti la lo. Kan bochan taktak mi mipi nih thei lo mi nan um sual ah Hakha, Thantlang, Thawnghrang ah hin kan biu hau hmu a si. Pakhat si ani hi kan bochan taktak mi si i anih kha taksa lei damlonak ruangah khan an kan liam tak mi si. Chungkhar hlawh cingla vialte nan ngaihchiatnak hika hmun kan hrawmpi hna ti zong kha keimah zong nih ka van nolh ta duh ve ko. Tuzan hi vei ah kanmah Vaurawng ṭhim lawng kan si lai natein bia a biapi bakmi a pin bakmi kan ruah hna lai. Le hika hin Pu Cung te zong van lut, Dr. Bawi zong si, dang kan nungak le pawl zong an si. Eh, hika mipi zong nih khan comment ah na ruahnak zong kha rak tial khawh si ve lai. Le biahalnak phun in ka van not colh ko lai i hika Pu Alec hi ka van sawm hmasa ta lai. Pu Alec na ready theo lai tiah ka ruah. Minute 5 in 10 karlak ah manak tam manak chung cuang lo 10 cung cuang lo chim khawh lai zuam lai. Atu hi hi vial hi kan ral dohnak ah kan kal cang si kaw kum hnih hi chungah vei ah teinak kan hmuh le hmuh lo kha hika nangmah nih khan kan hei theih dih ko hei ta ko sih. Cu chungah kan dir i atu le bang hi cu mipi thazaang zor ngaingai. Kan khuazei ka kip i an cawlcanghnak zong kan dothlat tikah mipi thazaang zor ngai. Hi tining kan si si ahhin cun Kan i chit la law la la maw minung hlain kha a kha na duh ning paoh kan tuah ko tiah kan ti la law ne la maw ti ding dirhmun zong khi kan phan la lo tiah chim khawh si lo. Le cu chungah kan bochan ngaingai mi CBC USA lei Sporting Committee zong lei ah thlennawnnak zong an van tuah i tharchuahnak zong kha an van tuah. Le nang kha CBC USA ah chungtel pakhat na si tikah khan hi zawn ah hin pakhatnak bik ah van hal ka van duhmi cu hika committee thar kan ti ko la cu CDB Chinland dirkamhtu bu ti i an van dirh tharmi hi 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 caan tlawmpal cu fundraising zong kawl nak lam kha an van tuaktan ṭheo lai tiah kan zumh i hihi a hlan bantukin an cawlcang kho ti lai maw, mipi thinlung thawhnak dingin an van kan hliphuak khoter la maw, zeithla kan lawh lai timi kha hal zia ka van thiam do lo zong khan nangmah nih khan rem zia ka van ka thiam piak te law. Cu he a pehtlai cun mipi kan thinlung a zor ngai i hihi a zei ruang bik deuh ah thla si hnga, zei cem ruang deuh ah thla si hnga, ral kan sungh deuh ruang ma si hnga maw, si lo si le kan hruaitu hna ruang deuh cio ah hin thla hruaitu deuh cio hna ruang deuh hin thla a si hnga, si lo si le mipi rumro thla kan si ko hnga timi point pahnih bantuk khan biahalnak ah kha ka van hal ta duh si law, biahalnak va not ko si law, a caan kha minute 10 chung a si paoh cun a dang zong kha na duh herhmi na van peh khawh ko ti kha ka van nolh chih. Si ahcun pualek nangmah caan. Yeah. Siseh, Pu Thawng kai lawm. I tuzan ah hika kan zohtu nan dihlak zong lungsau tein nihin ni tiang dothlennak ah Vauruang tlang ah kan i tong kho hna i upatnak pumpak zong kan pek hna. Vauruang team kan dihlak zong hi kan i hne ve lengmang i hika hin Vauruang team ka hawile zong upatnak kan pek hna. Siseh, na biahalnak kha si minung kan hmuh ning ai lo cio lo, kan dirhmun ai lo cio lo. Thaizing ah rian ṭuan rih ding kan si, hmaizarh ah rian ṭuan rih ding kan si, hmaithla ah, hmaikum ah kan dothlennak a dih hlan lo paoh dong lo in rian a ṭuan dingmi kan si cio hna caah khan biachim i palh lai hi ṭih a nung ngai. Cun a herh lem lomi chim sual hi tam ngai. Kanmah pumpak zong si, keimah pumpak zong herh lem lomi ka chim sualmi zong tam ngai ve. Kan Bible ca zong nih bia cu tam tuk na chim ahcun na palhmi tam deuh ko la ti kha si. I vaurawng cu zan fatin te bia kan chim caah khan kan palhmi tam leng luang ko ti tu kha a fiangmi si caah mipi zong nih nan kan theihthiam lai ti zumhnak ka nei. I tuzan ah hika hin Chinland dirkamhtu bu CBC USA in dirh tharmi dirh tharmi cu si lem loin van thlen nawn i van form ṭhanmi kong kha na ka hal caah khan si keimah nih ka hmuh tawk le ka theih tawk kha hei chim ko la le kha kha keimah pumpak nih ka hmuhmi kha si lai. CBCUSA aiawh zong si lo, cucun BD member pakhat ka sinak in aiawhmi pakhat hmanh ka nei lo. Vaurawng cu freedom a si caah khan keimah pumpak ka ka hmuh ning kha na ka halmi si ko tiah ka ruah caah khan keimah pumpak ka hmuh ning kha chim ko ning law. CBC USA nih CBC CDF Supporting Committee a rak dirhmi kong cu chim ti lai lo. I kan hnulei i BT meeting tiang ah khan si khawh chungin Supporting Committee zong nih rian an tuan, an i zuam. Si khawh chungin thil ṭha tuah kha nihin ni ah hin kan i zuam dih, an i zuam dih cio. Kan duh ning in thil a tlamtling lomi, kan tlinh khawh lomi le kan i palh sualmi ti bantuk cu khoika zawn poah a um dih bantukin a um ve mi zong um ko lai. I a tangmi chungah BD kut ah up a si i BT meeting lio ah khan hi sporting committee hi BD nih reform tuah u law a herh ning in hmailei a kalnak ding lam le hmailei pehzulh dingmi kha rian tuan ding in khua rak khang te u ti kha BT meeting si. Cucu zapi theih a si ko i keimah chimmi zong si lo, zapi nih theihmi publish tuah ciami dih kha si, kan theih dihmi kha si. Kha hnu ah khan BD ah BD members hna nih khua an ruah tikah a min hi i thleng seh, kan i theih palh sualmi a tampi caah hin a min hi thleng seh ti si a pakhatnak ah a min thlen a si. Cun a pahnihnak ah Cu a min kan thlen hnu ahcun hruaitu ding kha fawi le bai ah nan theih bantukin thil ai sual sarok lio ahcun rianṭuan zong kha a laklawh caan tampi um caah khan fawi le bai ah khan i thim khawh a si lo i BD kut ah khan a um top. BD kut ah khan a um top i kan hnulei naite ti awk ah khan BD nih khan a thar in meeting kan tuah ṭhanmi ah khan a zeikhom si ah a min kan thlen cangmi hi Chinland dirkamhtu bu hi committee i ser ṭhan ko seh an ti caah khan committee ser ṭhan a si i chairman ah atu kan theih bantukin kan pa Reverend Dr. Thawng Ling Mualhlun kha thim a si. I amah kut ah pek a si caah khan amah nih Chinland dirkamhtu bu committee members pawl kha amah nih pick up a tuah hna i kha khan atu hi van pehzulh mi a si. Asinain hlan lio bantuk khan ruah palh lo ding kha a si. Zeicahtiah tuten ahcun BD nih ṭha tein policy zapi theih i rak suai cangmi kha BD BT meeting lio i rak suai cangmi zapi nih theih cangmi kha mu mah kha ning khan kal ding rianṭuan ding kha a si i cucaah cun kan miphun caah a ṭha bik dingin rianṭuan kha i timh cio a si ko caah khan a ṭha ko la ti zumhnak cu keimah pumpak cun ka nei. Cucun atu bantuk i thil hi kan pehzulh lo ahcun kan dothlennak a dih lo ahcun ahohmanh ai din thiam ding kan si lo caah khan rianṭuan hi mah le zawn cio in rak ṭuan cio le kan pehzulh cio kha a haumi si ko. Cucaah cun hi bai Chinland dirkamhtu bu kan timi hi khi ṭha tein rian an ṭuan khawh nakhnga le cucun hmailei zongah hi kan dothlennak caah ṭhahnem santlai taktak a si khawh nakhnga ding tu hi hopaoh nih thla campi hna usih law cucun bawmchan ko hna usih ti khi keimah pumpak in ka duh ning si. Zeicahtiah ṭha tein CBC USA hopaoh nih kan theihmi si. Khrihfabu zareng lopi nih kan i funtomnak i pical ngai in atu lio ah kan Chin miphun lak ahcun a ngan ngaingaimi bu pakhat a si i khan nih khan a luan ciami caan ah hmuhthiam lonak rak theih palh sualnak ti bantuk maw i hmuh sualnak palh sualmi ti bantuk maw um hmanh selaw khaka zawn ah khan kan lungthin kan thlak thai lo ding kha biapi ngaingai. A tangmi chungah hin kan i remh cio i aho pumpak cio kan si zongah kan palhnak kha kan i remh ṭhan i hmailei kan ṭhawn deuhnak thazaang tu ah chirhchan ah kan hman i a dik deuh ning le ṭha deuh ning rian kan ṭuan khawh cio nak hnga tu ah khan kan hmannak ding khi si. Cucaah cun atu zong Chinland dirkamhtu bu zong hi kha bantuk muisam khan le kha bantuk lungput khan atu hmai ah an nawr lai ti kha keimah pumpak nih cun ka hmuh ning si. I thaizing kip tu zei kan lo la ti cu ho kan zawn hmanh ah khan kan i khat dih ko. Kan dihlak tein thazaang tu i pe kho hna usih law i dirkamh cio hna usih ti tu kha keimah nih cun tu i Chinland dirkamhtu bu kong he pehtlai cun ka van chim khawhmi si selaw cucu keimah ka hmuh ning si a dik ning zong si rua tiah ka ruah. I khakha thuhphenhmi le ai thupmi le zei kan ti la chim lo dingmi thil kha pakhat hmanh kan chimmi si loin zapi nih theih ciami cucun zapi theih ding te zong in tuahmi thil an si hna ko caah khan khakha sining te si ko ti kha ka ruah caah khan ka van chimmi si. I CDF supporting committee kha si ti loin Chinland dirkamhtu bu tiah amin thlen amin thlen pinah reform ser ṭhan bantuk kha si. Cu pinah ser ṭhan zong ah cun direct in atu bantuk i funghreu kan timi pawl leikap kha direct in kal ti loin BD nih theihpi ning te le GS nih theihpinak GS hnatlakpinak lawng in tangka zong hman GS theihpinak lawng le EO theihpinak lawng in rian pical zong ṭuan ding timi policy ka ṭha tein suai a si cang. Cucaah cun khati ning te khan rianṭuan a si lai caah hmailei ahcun a ṭha ko lai ti kha zumhnak kan nei. Pahnihnak ah nihin ni ah zeiruang dah mipi kan lung a zormi lawh kan thazaang a dermi a lawh timi hi a ruang tampi a um kho. Keimah nih ka hmuh ning pakhat ahcun a luan ciami kum khat ah khan ka rak chim cang keimah pumpak zong nih. Cucu zeithil si ti si ahcun kan nih Kawlram mi cu kan dihlak tein kan i thei dih. Kan i thei dihmi pakhat zeithil si ti si ahcun ralkap uknak in a luan ciami kum 60 kum 70 reng loin Ne Win chen in kan uk cang tikah kum tampi atu keimah riin a cunglei cu chim lo keimah tang. tang a tang tampi an um rih mu. Asinain a tlawm bik keimah rian upa deuh paoh hi cu lungfim lo i a chuak cangmi kan si. Kan pa le chan ah ralkap nih rak nam hneh cang i ningcang lo rak hruai cangmi tang in a chuak i a ṭhangmi kan si hna. Kan education zong a ṭha lo, pakhat le pakhat kan lungput zong a ṭha lo, i zumhnak zong a um lo. Lairam ah keimah pumpak ka um lio zong ah innpa chakthlang hmanh i zumh um ti lo. Khi selfish lawng te khin minung khi kan nung. Cucu zung pakhat kal zong ah corruption lawng te si. Let thu lo ahcun rian zong ngah khawh si lo timi pawl vialte kha kan neih kan kan hna nih a theih balmi vialte kha Laitlang i kanmah pawl kan um lio tein kan hmet lio tein a cang cangmi thil si. Cucaah cun kha bantuk i ningcang lo hmunhma i a ṭhang cangmi kan si tikah khan nihin ni ah hin ahohmanh ai zummi kan um lo. Cucu khi khuaruahhar dingmi thil ah ka ruat lo. Atu i CDF supporting ko supporter pawl, CNF supporter pawl kan timi hna khua mah le khua mah le pengtlang kan timi vialte khi zei ruang dah kan si ti si ahcun kha ralkap uknak tang i a rak ṭhangmi lawng te kan si tikah ahohmanh ai zummi kan um ti lo. Ka khua caah hin keimah ka nih ningcang te atu te i kai humhak lo ahcun mi nih an ka chuh sual la timi kan phang dih. Kan ram hi kanmah te kan i humhak lo cun mi nih an kan chuh sual la ti kan phang dih. Kan dum hmanh mu dum kan i kulh kan i kulh i dum kan tuah cuahmah mi hmanh kha ṭha te ningcang te kai humhak lo le bawi kai kat lo ahcun pakhat khat an ra la le an ka cuh la timi kan phang dih. Zei ruangah ningcang a um lonak ram ah kan phan tikah mirum pa le thil ti kho pa paoh nih tangka nei paoh nih teinak hmunhma teinak ram ah kan rak chan ṭhan tikah khan kan i zum hna lo nihin ni ah pakhat hmanh. Cu kan i zumh lonak cu atu i Min Aung Hlaing zong nih a theih. A theih caah hin hi kan dothlennak hi caan a rau deuh ding in a kal a si ahcun zeitluk hmanh in dotu hna hi ṭhawng hna selaw caan a rauh deuh paoh si ahcun mipi an lungdong la le mipi nih khan rianṭuantu kha an zum hna lai lo le an santlaih lonak kha lang pah fawn la le cucun an i zum lo chin lengmang la le anmah le anmah an i do la le an i do mi kha anmah le anmah an i do mi kha a ṭhang chin lengmang tikah cun a bik in ram chung i atu a ummi kanmah Chin ram i kan chim cun Hakha ummi Falam ummi Tidim i ummi khuachung i a um kho rihmi paohpaoh khi an lung a dong la pakhatnak ah. Cun kan pa le kan timi kan u le kan timi mifim kan timi hna bochanmi minung hna nih ralkap lei ah lenglang in an ṭang thliahmah lai. Kan tei hna lai lo, doh ti hna hlah usih. Kan thisen a paam tuk timi kha a thang chin lengmang la. Cu tikah cun an lungdong thluahmah, lungdong thluahmah la le ramleng minung kha le atu bantukin pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak a tam tuk tikah khan mipi hi an lung a zon lai i an i doh an i doh anmah le mah an i dohnak ruangah khan thazaang an chuah ti lai lo i cu tikah cun duh zong duh lo zongah keimah ta an si ṭhiam la an si ṭhiamṭhiam te la timi kha Min Aung Hlaing nih ai tinhmi si. Sinain Pathian nih a kan umpi caah nihin ni tiang kan dir kho. Cucu ramchung ramleng social media chan a si mi ruangah le cucu ramleng minung nih phaisa tampi a si khawh chungin kan chuah ruangah hin nihin ni tiang kan dir kho. Sinain atu ah tlawmpal te NUG rianṭuannak zong a chungin cun NUG hi an ṭhawng taktak atu ah khin. Asinain lenglang in mipi nih an ṭhawn ning kan hmu kho ve lo. An derthawmnak um ve. Keimah pumpak nih lebang nih cun fundraising hi an der tuk ka ti peng. Fundraising hi an der tuk NUG hi ka hei ti peng ve keimah nih cun mu midang nih zeitin nan ruah cio ka hngal lo. Sinain a chungin diplomacy in siseh, cucu ramleng advocacy in siseh, cun ramchung PDF le Kawlram chung vialte cu hlan i a um bal lomi Min Aung Hlaing dohnak ding ca i thazaang chuahnak ding caah khin kan theih lo in a chung hin an rak thawng taktak. Cu an ṭhawn taktak nak cu atu a rauh hlan zongah a lang thluahmah te la. I khakha mi tampi nih kan hmu kho lo. Kan hmuh kho lo tikah NUG NUG kan timi hna hmanh kan duh ning rian an ṭuan khawh lo caah hin kan i chuah sual cang ko rua timi tampi atu ah ruahnak a um. Pahnihnak kanmah Chinram in kan chim si ahcun kan nih Chin le bang cu ai ṭhenṭhek tukmi kan si tikah khan kan duh ning si ti lo. Kan duh ning kan kal kho ti lo timi nih khan tampi kha rian a ṭuan. Cucaah cun kan mipi hi nihin ni ah kan thazaang a hong dernak, a hong zornak hi si. Amah belte kan thazaang hi a der thai lai ka zum lo keimah pumpak nih cun. A rauh hlan ah thil atu i ai thupmi kan ṭhawnnak vialte kha a hong lang ṭhan lai i NUG an ṭhawnnak a rauh hlan a hong lang ṭhan lai. CDF an ṭhawnnak a rauh hlan a hong lang ṭhan lai. CNA an ṭhawnnak a rauh hlan a hong lang ṭhan lai. Cu tikah cun kan tha a tho ṭhan la le hi kan dothlennak hi cu kan tei dengmang cangmi si ko caah hin tei tiang kan kal kho ko la timi zumhnak cu ka nei. I a bik in na ka halmi chungah mipi kan thinlung a zor biknak hi zei ruang a si lo Kawl holh i hlan ahcun Kawl ah hal ah a si lomi biachok vai sawsawh a zum tukmi le ai hngat tukmi miphun kan si ruangah khan a si ko. Cucaah cun social media kan hman thiam le biapi ngai kan ti lengmang mi ka si. Biachok vai sawsawh a herh liam lomi tam tuk kan chim. Cu pinah a cheu nih cun zeitik hmanh ah tei khawh an si lai lo kan ti ṭheo lo maw kan thi tuk cang kan lo tuk cang kan tei ṭung lai lo timi pawl kha ngol loin social media an chim peng ve an post peng ve tikah khan khani khan minung tampi hi lungthin a zorter tha a chiatter sinain khana pawl nih khan tuten dothlennak cu a tei kho lai ti taktak kha a donghnak tiang ah cun ka zum lem lo keimah nih cun kan tei hrimhrim lai kan ṭhawng ṭhan la kan i hrim ṭhan la timi zumhnak cu ka nei peng le cu vial cu kan si ko seh ka bia sau cun midang caan kan pe an ting sual la lo kai lawm. Ah, ṭha tuk Polek special na bang kan leh. Hika mipi a rak kan zohtu hna. Ah, atu bantukin kanmah le kanmah Vaurawng team hi ti ko lo ahcun vei nan van kan theihthiam ve deuhnak dingah van chim pah hau ko i thil tampi uh, vei ah a theimi kan si ve. Kanmah Vaurawng team chung hi kan zate hin mu. Thil tampi a theimi kan si i kannih hi ka ṭhumi kan si tikah kanmah hiti bia van chim thluahmah khi ai dawh lem lo tiah kan ti caah khin biahalnak le bialehnak hiti bantuk phungphai zong hi kan tuah theng bal lo. Le tuzan i tu bantuk kan tuahmi zong hi a herh cang ko rua tiah kan van tuahmi si i tu kan kan pa le pawl nih Vaurawng kan pa le pawl nih an chimmi hi ṭha tein rak ngaih piak hmanh u. Zeitindah an bia zeitindah kan dirhmun ti kha zong kha rak cuan chih cio u law mi ṭha ṭha van kan ruah ni lai. Hika hin Pu Cungte ka van na sawm lai i nang kha na lu van tlai deuh i vei minute pahra nak tam lo minute pahra nak cung kai lo in chim khawh na van kan zuam lai i cu khawh cun Dr. Bawi ka van hal te lai i atu kan ral dohnak hi hi dirhmun kan si kan ṭhawn pek siseh kan dar pek siseh hi dirhmun kan si le hi mipi theih si ko i Min Aung Hlaing le a khuachia pawl kan ṭhawl khawhnak nakhnga ding ah hin tiin bia ka van hal lai i hika ah a phunphun in chat tiah fan zong hi kan kawl mipi zong nih ai thawh sek mi cu chat tah na thawh sek tho lo cun tho hlei lo anmah bon te an um ko le chat te zong na thawh sek kan na thawh sek cio hi tiang dirhmun kan phan le hi ah hin kan chim pah ṭheo tawn mi cu ruah awk zong thil ummi cu tahchunnak ah meithal kan herh kan ti cun meithal cawknak ah a kal thlu tel lo hlah maw kuan kan herh kan ti cun kuan cawknak a kal thlu tel lo hlah maw tiah mipi lei zong in biachim khi tampi theihmi kha um le kei nih ka van hal duhmi cu Practical bakin Kawl holh cun lettuaih ciahciah bakin a kal kho hnga dingmi ah hi Min Aung Hlaing le a khuachia pawl hi kan ṭhawl khawhnak hnga dingah mipi zong nih biatak te i a thar i ṭan van lak ve nak dingah phaisa hi hi zat hi chuah kho u si law hi vial hi million hi zat hi chuah kho u si law cun hei chim ko ahcun ralkap thazaang hi thongkhat ma thong hnih maw thong thum maw van a chep selaw hi hin cun kan ṭhawl khawh bak ko hna hei ti bantuk pawl kha atu kan dirhmun hiti na cuanh ning hoih in hi Min Aung Hlaing Chin ram i Min Aung Hlaing le khuachia pawl kan ṭhawl khawhnak hna dingah zeitluk in dah ṭan kan hauh le zeitluk thazaang in dah hitin hitin cun van si selaw kan kal kho men ko hnga tiah zingzan nih a ruatmi na si caah na ruah ṭheo lai tiah ka zumh i cu zawn te cu pei ah biahalnak bantukin van nangmah caan van si selaw a zawn kha zawn te kha zeidang bia chim loin. Hello kha Pu Thawng tampi kai lawm. Zeidang bia chim lo na ka ti le. Van chim pah ta cu ka duh pah len nain. Oh, van chim pah ko minute 10. Ka van chim pah ko la minute 10 chung na ka ti caah khan minute 2 te kha ca dang. Zeicah ti si ahcun atu ah kan van chim i Dr. Bawi zong nih van chim, hikan Meli zong nih van chim bantuk khan hika han kan Pu Sang te nih a kan liam tak tikah hin ah kei le bang cu zan zan ka Chin Leng Club ah bia ka chim i ati khual ka tlawng tuk le khual ka tlawnnak zong ah khan mai ah ah ṭah bek pa ti phun dah ka ka sawi mi an um pah cang tuk ka hong ṭhut paoh ah hin atu bantuk i ka tlaihchan taktak mi hna minung pawl an kan liamtak hi ai tong lengmang fawn tikah khan i a zeikhom si ah a zahan zan zong ka chim cang nain ka van nolh duhmi cu an chan ṭha vialte an caan ṭha vialte an chan dihlak in nunnak an rak pek i midang hawi luatnak ding caah kan pu sang te hna a no lio tein a thih ni nihin ni tiang bak caan vialte miphun ca pek bak ko. A mak taktak khi si hi ti van ti ahhin cun ka hnih khat ah khin bia khi kan chim ve mi khi kanmah te hna nih khin a hong lo ko nain nunnak timi vialte caan ṭha vialte rak pek timi hi a rak ol lo hrimhrim. I keimah hrimhrim kha a vok thau tiang kan rak that i ka rak tlawn hna lio ah cutluk tiang cun zeitluk in dah kan ralkap hna zong hi thawng hna seh ti a duh ti ahcun tuzan hi ka um lai lo tiah a rak ka ti i zeiruang ah ka ti zan lamkal kan cawng lai a rak ti. Mui lak i ralkap i lamkal te hna rak cawnpi hna. Le ka cucu ka ruah bal lomi khi rak si. Zan zong ah ralkap cu kan kal thiam a hau ti le. Cucaah cun CNA ralkap hi a ngaite kan ti si ahcun zan mui padap i kal tiang a cawngmi an si. Cucu keimah hi zan mui ah khuate fa kan si caah kan theih ciomi zan mui padap lakah khoika hmanh kal kho kan rak si lo lio ah kan ralkap nih an herh timi vialte training a petu hna zong a rak si i tuzan ah hi kan Dr. Bawi nih upatnak van pek ve ko na bu ah khan keimah pumpak zong in kan u zong a si kan miphun ah hi tluk in miphun dawtnak ruangah a caan ṭha vialte le a sining vialte a pek caah khan upatnak ka van pek ve timi te kha van chim ta ka van duh hawi hlan bik te ah. Cun a pahnihnak ah hi kan Pu Alex nih a van chimmi zawn te ah khan zahan zan kha Chinland Club i kan ṭhut caah Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun he khan Chinland Club ah khan kan ṭhu ṭi i kan pa le an sinain bia zeimawzat zong cu kan chim i amah a ṭhut ve caah khan zahan zan ah tlawmpal te ngakchia kan si ko bu ah khan le kan hruh ko bu ah khan a hrut nih a fim chim ti bantuk khin ruahnak pelte zong ka hei chim ve mi te cu zeithla si ti si ahcun nang cu pastor na si i thlarau lei ah kan in bochan mi na si i thlarau lei ca a herh a ti si ahcun Pu Zing Cung nih khin Camp Victoria zong ah an sawm ve i a herh si ahcun thlarau lei kong cu na cawnpiak ding hna cu si hnga. Asinain atu bantuk dothlennak kan miphun nih thihnak nunnak ri dothlennak kong kan karhlannak ding ca tu ahhin cun Pu Zing Cung he hawikom ṭha zong nan si i Pu Zing Cung ka ti tikah zei ruang dah a min theng ka hei thlir hei ti si ahcun atu lio i kan lu bik a kan hruaitu a va si caah khan a va si. Hawikom ṭha zong nan si. Cun nihin ni ah a kan hruaitu zong a si caah cun an hmet tein a no tein nihin ni tiang ram le miphun caah dothlennak rian a ṭuan caah zeitindah rian kan ṭuan lai ti hi cu na hal ve ding a si. Zeicahti si cun amah nih a ruahnak tel lem loin nangmah ruahnak hna i na kalpi ve sual a si ah khan cun i palh zong a fawi caah khan a zeikhom si ah tu bantuk i dothlennak i kar kan hlan lio ah hin cun Pu Zing Cung nih zeitindah na ruah tiin na hal ve hnu ah Pu Zing Cung he nan thinlung i hmu kho u law mipi hong kan hruai u law cu tluk i a ṭha dingmi cu um hnga lo tiah khan zahan zan zong ah tlawmpal te keimah zong nih khin ka hei chim ve i ka chim duhmi cu a hau a hau kan si pek hmanh ah minung timi cu a caan ah cun an kan fok an kan forh caan zong khi um an kan fak caan zong khi um i a zeikhom si ah nunnak dihlak in caan a petu hna minung kan bochan hna lo i anmah ruahnak kan lak ve lo ahcun mi zei fa kan si hmanh ah kan tlau ko lai ti kha kei cu ka zumh i ka bia na, na van ka halmi ka van luh thlu hlan te ah biaseher pah bantuk tein caan na van ka pekmi chungah khan van van chim chih ka duhmi zahan zan zong ka chim nain tu zan zong van chim ṭhan ka duhmi zei thla si ti si ahcun atu ah khin CNF ah CNA ah a kan hruaitu hna kan timi kan pu le pawl van zoh tikah minung an dihlak te kong khi ka theih pah thlu ko hna ka ti bu ah khan ka chim lem lai lo nain kan chairman le kan secretary kong te zawn khi van chim ta ko ning law. keimah he keimah le ka khap tawk tein miphun le ram ca rian an ṭuannak ah rian fial awk kan ṭhat ahcun hong kan fial u tiah a rak ti pengtu ka si ve caah khan cucu atu ah khin kan kan general secretary pa hna khi hawikom ṭha kan si nan rak si cio ko lai. I nihin ni ah ka upat ngaimi zeiruang a si ti si ahcun kanmah te hna US kan phak hnu ah nazi pakhat ah fangriat tein rian a ṭuanmi kan rak si hna i fangriat fangkua tein cu lio ah cun manager a rak ṭuan cang i Lahkhah kong khi cu ka van chim ti lai lo i kanmah nak i double bakin lahkhah ṭha a rak ṭuantu an rak si, rian ṭuantu an rak si. Sihmanhsehlaw cu zawn ah cun van peh dak ka duhmi cu Khrihfa kan si ko caah kannih miphun cu Khrih ai zohchihmi kan si Bible ca um bantukin Khrih ka neh zulmi kan si bantuk khin kan pu kan secretary le kan chairman te hna dirhmun ka zoh. Pu Zing Cung zong khi a ngaite ti si ahcun kanmah te hna kan lung a fim hlan ah Hakha ramhar tupi khua kan rak sak lio ah restaurant a rak neimi si cang. US a phak hnu ah ka van chim ko si ahcun sushi dawr te an neihmi hmanh hi a ei zia hmanh kei hna nih ka thiam lo. Zeica ti si ahcun bel i a kalmi restaurant a nei khomi an si. I mah pum pawcawmnak caah khin rian hei ṭuan si law zei bantuk minung dah a va si hnga ti khi a fiang taktakmi ka si. Cu tluk i rian ṭha nupi le fale caah tilawng ah khin rian ṭuanmi siselaw cu zeitluk in dah rian ṭha khi a va ṭuan khawh hnga ti vialte khi ka hei tuak khawh. I asinatein kan secretary le kan chairman pahnih kong te lawng kan chim ta ko ning law atu ah keimah zong oi hnih loi thum atu ah Ṭio nel ah ka va phan ve i atu i kan camp kan base ah khin ka va phan ve i khi ah khin nilin lak le fikfa lak le ruahsur lakah khi tete i khua an sakmi ka zoh tikah hin kan pu le pawl an rianṭuan ning hi Khrih keneh taktak an zul ko rua. Jesuh Khrih nih vawlei mi hna khamhnak ding caah a nun a pek ve bantukin kan Chin miphun an u an nau an minung hawi hna kan luat ve nak dingah Ṭio nilin le fikfa le thlanti vialte an i ham vemi hi Khrih keneh an zul ko rua ti khi keimah nih ka theihfianmi hna minung an si caah cuti cu vei ah ka bia siherh te le biahmai ṭhi bantuk te ah van chim ta ka duh. I atu na van ka halmi lei kam tu i ka van luh a si si ahcun tu na van chim lengmang bantuk khan zeizat minung khi dah va si u si law ti bantuk khi cu kan va tam khawh paoh zong ahcun a ṭha. Asinain kannih cu Pathian a zummi zong kan si i Pathian nih a kan bawmh ve hrimhrimmi minung miphun kan si caah thim vemi miphun kan si caah khan cu zawn te he pehtlai in van chim ka duhmi te cu zeithla si ti si ahcun kan mipi nih hin tuan deuh zong ah ka chim lengmang zeithla si ti si ahcun ramleng i khua a sami kanmah USA i khua a sami hmanh hi kan cheuhra cheukhat in kan tuak khawh i 500 million hi kan income a si USA khuasami lawng nih. Cu nakin a tam deuh kan si cang. Cu tluk i income a nei komi minung nih kan ram le kan miphun luatnak ding taktak caah hin atu ah CNF CNA nih 25 million nan tlinh a hau ee, nan kan bawmh a hau ee ti an ti. Kan ti si ahcun an kan tukmi thlakhat ah dollar 100 te khi hei tho kho usih law riantuanmi paoh nih kum khat ah 1200 te khi hei tho kho usih law kan miphun luat lawng hmanh si loin kan ram khi a luat kho hnga. I ka chim ciami ka nolh ko a si si ahcun cuti cu kan mipi nih kan rian a si ve kan miphun luatnak dingah le kan u kan nau kan nu le kan pa hna kan Chinram te a luat khawhnak dingah cuti cu kan ṭuan ve ding a si ko ti khi hngal u si law a za ko. Fak tuk i vai hnek hmanh khi a hau lo. Cuti hmanh kan i hnek duh bal lo ahcun Pathian hrimhrim nih hin luatnak pek tlak hi kan si lo tiah ka ruah. Hi keimah pumpak i ka chim ahcun ka chim sual si le Pathian zong ka ngaithiam si law kha hmanh ai hnek duh lomi miphun luatnak pek ding khi cu kei cu hong kan pe hlah a titu ding phun khin ka um. Zeicah kan ti si ahcun Laimi lakah bia ai ruah pawl ka si i khual a tlawng pawl ka si i business kong kan ceih kanmah pumpak pawcawmnak kong kan ceih ahhin a tingting in dollar a tingting kong lawng te a ceihmi kan si cang. Cu lak i kum khat i dollar 1200 te hmanh kan miphun le kan nu le kan pa le kan u le kan nau kan lai hritlai bak ca hmanh i thawh a duh lomi miphun kha cu luat phu kan si lo. Cucaah cun ka chim duhmi cu pakhat ka van nolh rih si ahcun biafak deuh ka chim si ahcun fak ngang in Kawl ralhrang thah in kan nu le kan pa zeimawzat kan u kan nau zeimawzat an thi ve te lai atu ning tein cun kanmah cio zong hi fale nih hlawt in maw accident in maw ramdang ah zei miphun hmanh ka si ti hngal loin kan va thi ve te la thih cio cio ti khin kan va thi la le va lo ral ding mei mei ah khin kan cang te la tiah ka ruah. Cucaah cun zahan zan i ka chimmi ka bia pakhat te ka van nolh ta rih si ahcun nihin ni tiang ka upatmi kan pa pakhat a simi kan u a simi uh, kan pu uh, uh, sorry Pu Ngun Lian Cung atu ah kan miphun ah Lawngtlai ah khin khua a sami si i US a rak kan tlawn lio te ah bia chimmi zei thla si ti si ahcun Pathian nih hin Chin miphun Lai miphun hi mi sal tang ding zong in a kan ser fawn lo. Cun mi nih nehsawh ding zong in a kan ser lai ka zum lo. Pathian a zummi kan si caah dingfel tein rian ṭuan usih. Hmaan tein kar hlang usih law, thil hmaan hi ṭanh usih law, thil ṭhalo hi doh ve usih law, Bawipa nih a kan cawisan lai i midang nak hmanh in misikho le mi cawisang ah kan cang ko lai tiah a rak chim bel i cucu nihin ni tiang ah kei zong nih ka upatmi a si i a chimmi cu ka pom ve i atu ah khin politics kong ah voikua i cuhnak a um cang i kai cuhnak ah ka sung bal lo ti Bawipa nih a ka umpi ti kha bantuk minung si kha a biapi rua tiah ka ruah. Cucaah cun ka bia hi a fak ngai nain tuzan cu na chim bantuk khan vaurawng kan bia fak ko seh kan ti bantukin kan miphun hi luatnak kan duh kan timi te hna America ah khua kan sa i a van mi tampi nih kan theihthiam lai. Miphun le ram ca i kan rianṭuanmi hi tip kan pekmi rawl kan ei tip kan pekmi tluk khi si. Lephezi phu kan ti mi kan ṭhenhmi hna tluk lawng khi si cang. Kha bantuk luklak in luatnak kan hmu kho lai lo. Kan Pathian zong nih kha bantuk kha luatnak kan pek a kan pek duh lai khi ka zum lo. I a donghnak te ah ka van chim ta lai i cucun a duh si si le a dang kha na van ka hal ṭhan lai i kan hnulei ah khan NUG pawl nih Ukraine nan bawmhmi hna lak i 1% te hi Kawlram hung kan bawm ve u law cu kan i luatnak khim ko lai tiah kan pa le pawl mifim kan timi nih an chim i khattelei kam ah cun nih chuak zong a si khattelei kam ah ngaihchia zong khi si i kei cu ka dirhmun zong si bal lo a bawmh zong an kan bawmh lai khi ka zum fawn lo zeicahtiah cun Ukraine cu an thlacam khi zoh hna hmanh u Khrihfa bak an si ve i lamlin lak ah dakaw an dihlak te an chuah thlan cam cu an thlacam zong an i biatak law law an mirum deuh kan timi vialte nih an motorka le an neihmi thil vialte datsi an theh dih kan pasal ṭha hna nih kan ralkap hna nih hmang hna seh an ti i an neihchiah le an chawva vialte an chiahpiak dih hna an thinlung put pei Pathian nih a zoh cu Pathian cu chim hlah usih minung hawi le ram hawi hmanh nih an zohpiak hna cu tluk cun an ram le an miphun an dawt ruangah nihin ni tiang ah an pekchanhmi khi zeitluk in dah billion in a si Kawlram nih cun 1% zakhat ah pakhat te kan bawm ve u tiah kan hal hna cu zeitindah an kan bawmh lai kan nih thamtham cu zia phel nun a neimi mizir tiang pei dirhmun ah pe tu kan dir hi kan Kawlram pi cu van chim rih hlah usih kan Laimi minung hrimhrim hi kei cu tha lawng kan cam i pumhkhawmh lawng kan rian cuti ka ti tikah thlacam le pumhkhawmh a sual ka ti lo asinain thil tha pakhat hmanh kan tuah duh lo kan ram le kan miphun ah midang cu chim hlah u nu le pa bak a simi le u le nau bak an thih cuahmah lio hmanh ah kan thlakhat lah kha hmanh a siang lomi minung nih luatnak kan herh kan ti ve i kan au lengmang mi hi hihi cu Pathian thluachuah zong hi hal duh hlah usih Pathian zong nih thaw kan chuah duh hlah seh ti ka duh kan tuahser venak le Pathian kan zumh venak ah zia ram a kan pek ve cu te miphun a kan siter ve cu te cu ca i kan si tawk te kan pek ve tung lo kan neih ve tung lo ahcun tak ti si ahcun Laimi hi ka kalnak kip ah tette kan khang cio le sifah kan i zuam le kan nih te hna aw US kan phak hlan ahcun kan van ti le sifah poh ahcun chan pian lawng te kan si viar kan i thei dih cu cu bantuk minung menmen a si ko mi nih zei ruang ah dah atu bantuk kan i philh zau i Pathian nih a kan duhpiak mi zong philh riangmang in ram le miphun le u le nau zong philh riangmang in an duh le thi hna selaw kanmah kan luat ah a za timi lungput kha kan Pathian nih zeitik hmanh a thlaw chuah lo. Cucaah cun Saya Thawng Kam nih Reverend Thawng Kam nih a rak chimmi te nihin ni tiang ka philh lomi cu leiba zong kan cawi rih ṭung lo kan ral dohnak ah hin kan i thawk ka lawng si rih hi teh ziah nihin ni ah kan ral dohnak ah hin ziah leiba kan cawi tiang in ziah kan kar peh hlan peh hauh cu a rak ti le leiba cawi cu chim hlah kan le phe phu timi lai holh nih kan i ziah Laimi nih kan i ziak tukmi Kawl holh in ka chim si ahcun Cu hmanh cu kan pe lo. Cu a pe lo miphun nih luatnak kan hmu hlei la lo. Cucaah cun kan mipi vialte nih kan i biatak ve i thihnak nunnak le kan pasal ṭha le kan nusal ṭha nih an nunnak an pekmi vialte thei bu tein cu vialte thei in kan i biatak ve i kan sining dihlak kan i pek ve si ahcun luatnak kan hmu lai nain nihin ni tiang kan dirhmun kan zoh i lepheji phu men in cun luatnak kan hmu lai lo ti kha van chim ka duh le Pu Thawng na van kan halmi te khan a donghnak ah van khar ka duhmi te tu cu zei si hmanh ah an kan tukmi te le kan rian hna a simi te kan tuan ahcun teinak kan hmu lai nain khate kan tuan ve lo tu ahcun kan hmu lai lo ti kha tuzan cu negative pah in ka van chim ko i ka palh sualnak um si si le ka ngaithiam u law tampi kai lawm. Ah, tha taktak si. Kan alawm taktak si. Pu Cung te hi kan kip ah a vak i hmun tampi ah ai telmi si fawn. Bia ṭha ṭha na bang kan ruah. Na cungah kan alawm tuk. Hi hi ka comment zong ah khan nan duh herhmi te zong kha ṭial khawh si mu. Hi ka fek khong si kho men tiah ka ruah le si le si lo ka fiang lo. Fek khong si lo cun rak ruat thiam te law. Biak Nawl Lian Timit operation kong na van chimmi hi Timit operation kong hi a tawlreltu CNF kan pa le an si timi kha a fawinak in ka van na leh la mu kan chim lengmang cangmi si caah khatiang lawng kha ka van na leh ko lai mu khatiang kha a za ngai ko in ka van thei i Dr. Bawi kha nangmah caan van si selaw van ready law rei ah bia ka van hal ta lai. Hika ah pakhatnak bik ah ram thumnak i a um ve ko mi vei na van theihthiam dingmi ahcun ka van khen lo sual na van theihthiam dingmi ahcun keimah he tahchunnak van la na ning. Keimah hi US ram ah ka um i ka nu a um lo pek ah ka pa a um lo pek ah ka unau um lo pek ah ka nu i a u fale maw ka unau le a dangdang sahlawh cingla kan ti lai ti khi bantuk khi khua chungah khua sami ram chungah khua sami deuh ngawt lawng te kan si dih hna. Hi chungah hin nangmah zong nih na theihmi hna an um lai. Cun keimah nih ka theihmi hna zong mi tampi an um. A dang dang cio zong nan theihmi hna mi tampi an um. Hi dothlennak ah ai tel duh bak lomi an um. A tel bak an i tel duh lo hi hna hi. Phaisa zong a nei ko, a rianṭuan zong a ṭha ngai ko, thongkhat hal zong ah, zakhat hal zong ah ai tel duh bak lo. Hi dothlennak kong he pehtlai hin a theih zong an duh lo. Pu Cung te biak ah khan zeimawzat biahalnak bantuk van peh chih ning law, annih nih cun an i thawh i, ah, vei ah, hi bantuk hi dothlennak ah hin vei thawh ding a si lo. Hei ti bantuk hna khi bia an chim salam rih. A nu a pa sahlawh cing lai cu vei khua chungah cun khua an sa ko cu. Le kha bantuk hna minung caah khan zei ban biacah na duhmi hna bia na van ka cah piak hna lai. Hi hna caah hin zeitindah timi pawl kha mu makha pakhat van siseh cun pahnihnak ah atu lio kan ral do ning hi defensive deuh in kan kal i two seat kan ti la cu offensive ti si kawl ho cun two seat two seat kan van kal khawh deuh na kan van ne thlen khawh nak ding ah hin zei te hoih deuh in thla van kal u si law a hi ah hin cun two seat hi kan ti khawh ko hnga timi nangmah nih hi tluk in kan kip in phone na chawn ve ka kip na pehtlai i ralkap ngai ralhrang meithal bak i a doh ngaimi kan si na si lo zongah tampi kha na theihmi um ko caah khan hi ti deuh hin kan kal si ahcun kan van thleng dong kho men ko hnga dakaw timi na ruahnak mah kha kha mah kha pahnih kha minute pahra nak tam lo in ṭhiamṭhiam in mang kan chim piak kho le tiah ha nangmah caan si seh ai lawm. Kan nungak pawl na van tenh hna lo ka tin na van tenh hna lo le kanmah lawngte pa lawngte kan van chim cu se ko seh hnu deuh ah si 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 hal te na kan hal tikah khan si na bia khan van char ko ning law hi zei thil poah hin a neitu lungput timi hi kei cu ka chim tawnmi si. A neitu lungput biaknak le kan cawnpiak ahcun thlarau a neimi nih cun Pathian rian kha anmah rian ruah in ruah cang le midang nih an ṭuan an ṭuan lo kong ah khan an buai ti lo. La ka rian hrimhrim si. Pathian nih credit a ka pek ko timi kha an i fiang le Pathian rian kha mah rian ruah an i ruah i an ṭuan i credit kha an kawl an kawl ti lem lo. Anmah te lawng zong rawl zong an ulh ko. Anmah te lawng zong an hohmanh theih lonak ram ah rammui hna cu an kal ko. Cucun chaw neihchiah chawva zong tampipi zong kha anmah te khan an sian ko i cucun an i fiang. Cucu thlarau a neimi, Jesuh Khrih a neimi, Pathian a thei taktakmi, Pathian a nei hna nih i kar an hlan ning khi a si i rian an ṭuan ning khi a si i vawlei lei ah hin Pathian nih hin minung hi saram level a kan ser lo. Minung cu vawlei zohkhenhtu le vawlei a ṭhanpitu ding, a ṭhanchotertu dingah minung hi Genesis a ngan pakhat 28 ah khan a um khi ma khi khi vawlei sermi thil vialte cungah khan manager kan ti lai cu kha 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 ṭuanvo khinhmi kha kan si i cucaah vawlei kan chuah zong kan chuak sawsawh lo kan ti kan ram kan hmun kan hma zawn kha a neitu dirhmun in dir ding in mui le sam zong lungput zong a kan pek i nunphung zong a kan pek i mah kha nunphung ti le ram hoih khan umhmun khuarnak kan nei cio hna le khati khan mah ti mah ram kha a neitu lungput in veng i ven cio ding in ki vawlei a hmun chung le khaka hmun hma hong chuakmi miphun ram paohpaoh nih cun mah le zawn cio kha humhak ding in le ven ding in le cucun ṭhanchoter ding in ṭuanvo khinh ciomi kha kan si. Atu tahchunhnak pakhat te van chim ta ka van duhmi cu Rohingya pawl khi zei ruang dah tikhin an um i vawleicung ram ah khoika hmanh kan ram ti awk an nei lo tu ah khin Arab lei nih khin le bantuk hna an lo pah cucun Bangladesh hna India hna an lo pah Kawlram ah khin tikhin an um le zei ruang dah tikhin khi hrihram nei lo khin vawleicung ah hin miphun pakhat an si ve ko ṭung an um ti khi zoh tikah an pi an pu khi generation zeimawzat ah khan ṭha tein vawlei ah hin ram neitu sinak an rak claim lo. An nunphung an dirhmun an sining kha an rak veng lo le cucun zei tlaihtiang nei huaha lo khan khua an rak sa. Cu ruangah cun a tlai hnu pi ah atu ah hin ram le miphun sinak kha an man claim tikah khoika ram hmanh ah atu an ram neih a nei kho ding a si ti lo. Cucun vawleicung ram ah zaangfak ngai zong a si kam khat lei cun minung an si ve ṭung asinain khoika ram hmanh ah khi kan ram ti awk an nei ti lo. Le khi bantuk i hrihram nei i a neitu lungput a rak nei lomi miphun a neitu lungput a rak, rak, rak nei lomi ram cu khitikin vaihvuanh i i vawlei cungah khin puanlau ngai in kan kip ah khin riaklang va bantuk i vah vaih peng khawh khi a si i atu ah kan nih Chin miphun Lai miphun Kawlram Kawlram pumpi zong ti ko usih mah le zawn cio ahcun tuah hin nationalism timi miphun ram dawtnak hi Pathian hrim nih zeitluk in dah Moses te hna kha nationalism an rak neih timi te kha Bible chung fiang tein kan hmuhmi si. Kha a herh ahcun kut zong a thlak bak mi zong la lai zong a rak nawng bak ve ko kha miphun ṭanh bak ah le kha kha Pathian hi Pathian nih amah muisam keng minung a kan siter ning zong kha a si i cucaah atu bantuk caan ah hin zeiruang dah hi tluk in kan ram nih a tuar, kan vawlei nih a tuar, kan minung hawi hna nih an tuar i nun awk a ṭha lo, nun an kan senh lo, kan ti kan ram cia cungah hi tluk in um thiam lo na kan tuah kan i kan biakinn te hna zong an kan khangh piak, kan kan pastor te hna tiang zong an kan thah piak hna i khan zoh ruah chim hmanh chim ngam lo ruah ngam lo dirhmun tiang an kan tuah to ko bu ah hin zeiruang dah ti hin mi cheukhat hi ai tel lo bantukin ai sai lo bantukin kan um timi hi cu a fiang ko mi cu Pathian nih minung a rak kan si si sinak nak ding i a rak kan ronh chihmi lungput kan nei lo. I Filipi 2 5 chung Bible chung ahcun nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh timi khi a nganh rum lo kan nganh cang. Ngai te cun atu bantuk caan i i miphun ram ca i biatak te i ṭan lak duhnak dothlennak i tel vaih duhnak thinlung a nei lomi hi cu Bible khi a nganh rum lo kan nganh ti cu ka hmuh ning si ko. Bible he khin khi kan i sign lo bantuk khin kei cu ka hmuh ning bak ka si. A ruang cu Pathian nih ṭha tein hi Bible chung a kan chimhmi kha si i a neitu lungput kan put lo ruang a si ko. khoika poah kan neihmi motor maw kan neihmi inn lo maw kanmah tate a simi hi cu kan ven bak. Cucun zeimaw tete ai hrawhnak zawn te le zeimaw ti i khawn den ton zong ah khan a poi kan ti bak i khakha a neitu lungput kan put kan motor te hna mi ta simi cu zeimaw ti a va pem keu zong ah khin kan zeihmanh poi lo. Motor thar te hna kan i cawk i zeimaw ti i tlawmpal te si kok mi hmanh ah khin zan khua dei hna kan i hngilh lo. Cu tluk cun kan buai kho le kha bantuk kha si. Cucaah cun atu bantuk caan i ram le miphun ca i biatak te i a cawl lomi paohpaoh cu ah hi tal ka tuah ve hrim la, hi tal ka tuah lo cun si kho lo timi lungput a nei lomi hi cu ram neitu lungput kan nei lo ti kha a fiang i mah kha ram neitu lungput a nei lomi nih khan Pathian hna kan thei kho hnga maw? Cucun khua hi kan hngal kho taktak hnga maw timi khi ruah len awk khin um. Atu ah a par lei van chok kho ning lo caan tampi chim kai tim lo caah khan democracy democracy kan ti i atu ram neitu lungput kan put lo i kha bantuk ningcang te kan nun ṭung lo cun atu ah democracy cu check tam taktak peknak si. Atu America hi khoika ram cio cu ram ṭha paohpaoh check tam taktak an peknak a si i atu America hi minung pakhat a hung chuah tikah hin atu an America nih a national debt timi cozah nih a leiba pi hi trillion in 31 si. Cucu minung pakhat nih a hung chuah bak ah hin a ram miphun ca cungah hin leiba hi thong sawm kua le thong khat hrawng hrang i leiba hi a hung chuak ngakchia pakhat te a hung chuah hin. Asinain mah kha a chan chung i rian a ṭuan ceomo i a buak tlak in a tax ca i an ram miphun ca i tax a pekmi hi ting 15 cu a si dih a tlawm a ki hrawnghrang cu a si dih. Cucaah cun thong sawm kua leiba hi a chuaknak khan a chan chung zeimacan tiang a nun ko si ahcun tax i miphun le ram ca i a pekmi hi ting 15 cu a tling. Cucu zapi zaran an nunning cio kha si. Kannih kan ram ah khin tu ah khin a lak bak in chuah i a lak bak i thi ai timmi hi bantuk hna kan tampi rih i democracy va ngah usih law tax hna kan pek duh lo cucun khi bantuk i ki ram phun ca i siang lo khiar caan ngan kan um ah khan cun democracy zong hi i hauh ding zong ka si lo dothlennak tuah ding zong kha va si liam lo kha ka ti te khan santlai lo em em i va nun ni kha ti phung men te i va nun ni nung bang nung lo bang khan va nun ni va thi than te ding kha va si ko hnga nun phu lo ngai khin phu pha lo ngai khin le cu caah cun kha ka zawn te kha ka chim duhmi cu a neitu lungput a pu taktak mi paoh paoh cu an cawl ko. A neitu lungput a pu lomi vialte hi khi bantukin audience bantukin khual tlung mileng bantukin khua kan sa hna le hawi nih khi khi a leng i vai thlak duh ngai bantuk fim vai cuh ngai bantuk mah nih zei ngai ngai thazaang chuah ṭung lo khi zei maw khi thil khat lei khat lei cuai hei thlai piak thiam ngai soisel ji hei thiam ngai hi ti bantuk hrawnghrang in ai lami kha kan tam tuk. Kha atu lio kan dothlennak ah mipi thinlung a zorter cemtu zong hi kha bantuk kha tangka zong thawh ṭung lo si ram mi si ve ṭung cucun fim hna van i cuh ngai chap bai rih khat lei khat lei thei ngai bantuk i zeikip ka i thlak i thlak ve fawn ṭung thazaang chuah taktak ṭung lo pawl kha atu mipi kan moral zong a hrawkmi cucun mipi tha zong a chiattermi teinak tei khawhnak hnga ding thazaang a zorter khu tu ngaingai le cucun hmailei caan democracy va ngah in dothlennak van va tei hmanh usulaw khana pawl nih khan ram ṭhanchonak hnga ding ah khan khi zei kan ti hnga khi a bummi bantuk khi a dawnkhantu ngaingai a si peng rih dingmi khi kan va si i hihi a poi ngaingai mi cu si. Le cucu a pahnihnak na van chimmi zawn ah khan na biahalnak ah khan atu lio kan dirhmun ah hin kan nih mipi ral doh ning hi cu byuha hi piohcia timi guerrilla strategy kha guerrilla timi piohcia byuha kha mah kha hman a si i piohcia timi guerrilla military strategy ah hin cun khoika paoh ralram a si. Khoika paoh ralram a si i ralkap pawl an i relh lonak paohpaoh kha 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 an nih ahcun ṭaihpuai ne me ralram a si awk ralram ah khan linsa cemi a sinak ding kha a si i atu ah hi kan ralkap hna nih ral an dohnak ah a phunphun cun khi ram cu hiti hei chim ah khan cun ka lawng chim caah kan va nal tuk lai caah khan khi hei si kho selaw cu saduhthah ning ti ahcun ralhrang hna hi zeitik zawn ah an i relh lo cem timi ṭha tein ngiat i an i relh lo cem caan paoh ah khan hehchet ti nam khawh rak i zuam peng ve. Khakha khakha guerrilla system ah hin cun khakha teinak hnga ding cem si ko. Ciammam tein an i relh lio le kan i relh ve ti khan cun kanmah kan i relh caan kan hngah hin cun anmah an an relh ve khan cun kan tei nemam hna lai lo. A ruang cu cozah pi he a dirmi ral ral kha kan doh tikah khan zeitin hmanh khin khi nangmah maw keimah maw pa na si ve pa ka si ve tikah cun zeitin hmanh in tei khawh ding kan si lo. Asinain kan tei khawh nakhnga ding cu atu ah hin ani cu kan rampi hi atu ahcun kan kan rampi hi a dihlak tein mipi kut ah a ummi kha si. Ani cu hriamnam thazaang he lawng bak in a ṭangmi an si caah khan kha bantuk i a kuat lak thiam kan thiam i an i lo caan cem an der caan lio cem caan bak ah khan minung an tlawm an tlawm ning an tam an tam ning zawn khin kan neih chun thazaang in kan zuan hnawh khawh hna i kan fuh hna i ka bantukin offensive lei kap i kan ṭan a si ahcun khani khan teinak khi karkhat hnu karkhat in a kan phak pi le khani khan karal kan te cun mipi thazaang zong a tho i ṭan duhnak zong thinlung a um i cun kal kan hlang kho ko hnga. Cucaah cun kei cu atu ah hin khoika paoh hi minung tlawmte zong hin hi ralṭha tein ralkap pawl an derthawmnak hnga zawn te i hmual rak hman thiam ahcun teinak hmuh khawhnak ding hi tete hi lam hi um ko ti kha ka hmuh ning a si i cucaah cun atu bantuk caan ah defensive lei kan i lak a si ah khan cun ral nih hin an kan tei khi hngah lawng si ko. Zeitluk in dah an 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 duh tik poah kha an ready tein ral kha an man kan zuan hnawh si tikah khan kanmah anmah ready kan hngah hna si kan kan sung a sung khan ding lawng te kha hngah khi si cang ko le. Cucaah cun offensive lei kan ti tikah khan ciammam pa le pa ti kan cun kan tei bal hna lai lo. Asinain an i rat lo karlak i hmalak kan thiam a si ahcun kan thei khawh thluahmah ko hna. Naite i drone kan neih chun tein jinghmu operation ah ceilak kan thuat hna phun bantuk bantuk phun kha kan kan cawlcangh khawhnak ding chance a um pah lian ko ti kha ka hmuh ning se. Cu vial se tampi kai lawm. A ṭha taktak, ṭha taktak. Kan lawm tuk, kan lawm tuk. Kan pa le pawl, Vaurawng kan pa le pawl he nak men hrimhrim lo. Zei bia van hel po ai ready kho bak mi nan si ko. Na lawm tuk. Si yang yang kha na man mo man lo he. Zei men na lo. Hla va kan sak piak sa na ti. Keimah nih si loin yang yang nih khan hla va kan sak piak ta se lo an ti. Na van na ready kho hnga maw? Thong kai lawm. Ri hla dah ka sak hnga ti hau lai. Oh, yes, yes, yes. Ah, Bawipa lawng timi hla si lai. Leicung ah mi tampi nih sui ngun le hlawn thil tampi hri le hram ṭha nei in khua sihmanhseh leicung ah tleichan ding zei ka ngei lo. Bawipa nang lawng ka hrampi cu na si. Bawipa, maw Bawipa, nang ka sin na um lo cun leicung hi ṭai hramnak lawng a si. Na zaangfahnak thawngin hi chan ka chan khawh hi ka lung a lawng ka Bawi Jesuh. Ka hmailei ka cuanh caan ah nun khawnnak ka hmu lo thinpit le beidonghnak men a si. Sihmanhseh remruattu bawi ka zalam a ka sialpiak ka herh tuk i nifa a ka pek ko. Leicung hi ṭa-ai hramnak men a si. Na zaangfahnak thawngin hi chan ka chan khawh hi ka lung a lawm ka Bawi Jesuh. Leicung ah saduhthah bang tling in kan um kho ṭung lo. Ram ṭha hmun nuam cuan in kan vai e. Cu hmun nuam ah lungkuai in biangcung mitthli a hul lo. Bawipa nang lawng ka himnak cu na si. Bawipa, maw Bawipa, nang ka sin na um lo cun leicung hi ṭa-ai hramnak men a si. Na zaangfahnak thawngin hi chan ka chan khawh hi ka lung a lawm ka Bawi Jesuh. Na zaangfahnak thawngin hi chan ka chan khawh hi ka lung a lawm ka Bawi Jesuh. Hello, Ah, yang yang kan lawm tuk. Se. Si kan caan van kal pah cuahmah vei ah minung hika a kan zohtu zong nan ṭhahnem ngai kan lawm tuk. Update kan van tuah hmasa ta lai tu hi update te van um pah i keimah van tuah hmasa ko ning law hika hin Sangzi zakhat tita operation caah zalian 50 kha keimah sin hong lut mi si kut beng hna usih kan lawm tuk. A dang update nei mi nan um si sia cun Dr. Bawi zong si ah Pu Alex zong si ah dangdang cio hna kan nungak le pawl hna update nan ngei maw? Van thiah lo in nei mi paoh nih van chim u law van tuah cio hna usih law. Zei kan nei lo hi. Kei pakhat ka nei. Pu Van Kil Lian family se kan lung a dong nai sai rih lo. Dong ne mam rih lo an ti. Dollar 100 kut beng hna seh. Eh. Eh, kan lawm tuk, kan lawm tuk. Vei ah Sama Meli kha tuan deuh kha tlawm ti lawng bia kan van i chimter le a hal awk ka van na lak lawh deuh le vei ah hitin van hal ko tuah ning. Training zong na kai, ral ralkap tlawmpal ṭuan mi na si le vei hi ralhrang hi zei zei te hoih deuh in kan ti la maw, thazaang tuan deuh i Dr. Bawi ka van hal bantuk khan thazaang kan van i chep deuh i kan van nam khawh deuh nak hna khin zei te hoih deuh hin van merasan u silo timi ralkap zeimawzat zong a ummi na si tikah khan hi zawn te kha kha theng si lo khan hi ralhrang kan tei khawh deuhnak hnga dingah kan nam khawh deuhnak hnga dingah hi ti deuh khin van mersan u si lo cu kan van thleng nawng kho deuh men tiah na ruahmi te kha biahalnak bantukin nangmah nih na hmuh ning te kha van chim ve ko te kha bia ka van hal ta lai. Ah, siseh Pu Thawng, ka lawm. Mm, keimah tu nih ah, ka chim na ka, na ka halmi ka khen lo sual a si le ah, a ruah ziar ka thiam law. Ah, ral atu kan ralhrang hi zeitindah kan nam neh deuh kho hna hnga ti ahcun a pakhatnak ah van chim ta ka duhmi cu ah, hi bantuk in uknak an van lak tikah kan mino hna umzia thiam lo in an um an thi li ni he chet tiah kan thiam pek thiam lo pek a taktak ti ko lo ahcun atu i a lutmi mino tam deuh hi cu meithal tlaih aa meithal tlaih a thiam lomi tampi fawinak chim ahcun PT kan timi fawinak cun bengya be hmanh mu bengya be ti ko si law cucu le hnulei her hei ti bantuk marching lei zong a thiam lomi tampi a thei bal lomi tampi hmanh kan rak um lai si ko sinain hi bantuk kan ram lo se ti duh ruangah a paih bak in i paihmi kha si i kei ka hmuh ning ahcun nihin ni caan atu caan ah hin a phuaisi hi kan tam tuk tiin ka hmuh. A phuaisi kan tam tuk tikah minung cu nu pawchung kan nu pawchung in a chuak timi unau cio hmanh ah kan kal ning, kan khuaruah ning, kan zei paoh kha aa lonak cu um ko hmanh sehlaw aa dannak a tampi. Cuve bantukin atu hika zawn ah CDF ceu kan van si. CDF ceu Thantlang peng hmanh ah Lautu a um, Mara a um, Zophei a um khata bantukin kei cu organization i a tam tuk deuh ka ti le a van tam a tam zongah mah le pengtlang cio i khenkhamnak a si ko le a va ṭha ko. Amah belte rian pakhat kan ṭuan ah khin kan kan ralpi kan ralpi bungyan tu in timi kan ralpi aa khat ko tikah hin hmun khat tein zeitindah kan i fun khawh lai zeitindah kan kal lai timi tu hi um sehlaw ṭha tiin ka ruah. I kan ralkap thazaang nihin ni caan ah ralkap thazaang tawk tein kan nei natein hriam le nam hriam le nam hi kan i phu kan i pho kan i phozam kho dih kho lo. Minung zakhat a ummi nih hriamnam soma hmanh kan nei lo si ko. Hi bantuk tete si tikah hriamnam lei zong in hin experience van la deuh hna usih. I ralkap le ralkap le cawnnak timi ah hin a dong timi um bal lo i chap ding peng kha si. Cu tikah kan ralkap pawl front line an kal tik an van kir ah khin upgrade zong hi i tuah lengmang hna usih law hihi upgrade kan ti tikah kan taksa nih a herhmi kan taksa nih a herhmi thazaang kha thar in van i chap chin lengmang kha kan hau ve. Hihi keimah ka theih lo ma si hnga ka hmu tuk lo in ka theih atu kan kan kalnak ah hin mu. Atu ralhrang pawl kanmah ralkap mipi ralkap si ralhrang pawl hmanh khi frontline khi bantuk in kan hnu lei ah amah lei ralbawi CDM a tuahmi pakhat nih bia a chimmi cu hi bantuk pakhat khat ah si cong kan kal i kan van kir ṭhan bak ah khin software khi up, up, upgrade kan tuah lo a si ahcun kan phone te pawl khi a cawng bantukin um khi keyboard te pawl hmanh khi duh tawk ai type kho lo khi bantuk khin upgrade in kan tuah pi lengmang a ti. Khi bantukin kan nih zong hi upgrade khi i tuah lengmang hna usih. Kan hriamnam zong kan neih ciami peng si loin khan upgrade kha tuah vei lengmang usih. Upgrade hi update hi i tuah lengmang hna usih law mah hi kan ral atu kan lamthluanpi ah hin tha pakhat zong a si hnga i kan lo hma zong a chuah fawinak a si hnga timi kha kei nih khan ka hmuh tawk si. Cun tunai ka chim bantuk khan a phoihsi pakhat ka si a phoihsi bantuk kan tam kan tam ve bantukin supporting zong hi a kam kip in kan tam ve. Hi bantuk tete zong ah hin mipi lung zong hi ta caan caan ahcun kan biachim kan holh rel thawng in siseh mipi lung zong hi aa awṭom ve tawn. Hi bantuk caan ah hin kan biachim kan holh rel in siseh hi bantuk kan au kan khuannak siseh kan ralpi aa khat timi kha i zohchih peng in hin kal ṭi hna usih law hihi kan ral teinak a hmual zong a ngan lai ti kha ka van chim duhmi si. Pu Thawng, kha bia kha van si ko seh law ti a bik in chim ka duhmi cu upgrade kan hau lengmang hriamnam siseh biuha kan kal ning strategy in siseh tactic in siseh zei paoh hi upgrade kan i tuah lengmang a hau. Cun upgrade kan i tuah tikah khan hi atutan sicawng ka kalnak ah hin zeidah ka weakness si, zeidah kan kan dernak a si, a nei che a ta che advantage disadvantage mah pawl zong hi zoh lengmang zoh chih lengmang in khan upgrade kan i tuah lengmang kha a herh ti kha kei ka hmuh tawk si kai lawm. Ah, ya, na thiam na thiam tuk e ralkap chim ma mi hi ya cu tluk ki na van thiam khawh cu na men bak lo. Na thiam bak na thiam bak. Hi kha zawn te ah khan hi tlawmpal te vei ah caan an van tlai pah ko nain van peh ta duak ka van duhmi cu a phoihsi kan tam tuk na van timi nak zawn te ah khan Pu Cung ti kha minute panga nak tam lo na chim cang la tu cu biahal ta duak ka van i duhmi cu hi tihin CDF lei zong cu phoisi tampi kan um tikah ramleng lei zong cu khata bantuk khan rak ṭan cio si. Le khata khan rak ṭan cio van si le hi ah hin ramleng lei hruaitu kan ti ko lai cu foinak sin ti aho hruaitu cio kan si zongah hi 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 kan kal ning hi a ṭha ko tiah na ruat maw? Hi hi zeitin tlah nangmah nih na hmuh ning ai chawkvak ngai mi na si tikah hnahnok deuh in kan um maw tinak zawn te kha a hal zia zong ka van i thiam deuh lo kho men. Nangmah tu nih remh zong bang ka remh piak te law hi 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 kan buai biknak bantuk zong ah van lawh ṭung ti hnak hi a caan ahcun van ruah awk khin um tawn le te khan nangmah caan ka van i pek ṭhan ta la. Hello, Pu Thawng ka van i lawm. A ruah awk zong cu ka van thei tuk lo nain na van ka halmi kha. Sihmanhsehlaw zahan zan zong a tlawmpal cu ka chim cang i i atu ah tuan deuh kan rak chim cang bantuk khan kan miphun lakah kan pa le kan timi zong va si hna seh. Cun hika han ram le miphun kong ah kanmah Vaurawng team lila zong khi vai tel ko usih law kanmah cio zong vai tel ko usih law hruaitu ai timi vialte kan dirhmun kha van zoh thiam ngai khi a hau. I atu lio ah hin fak deuh vak i van ruah a hau ti ka ruahmi tu cu zeithla si ti si ahcun ramleng le ramchung kan ti tikah kan Kawlram chung khi si. Khi vialte khi van ruah chih lengmang tikah vawleicung kan nunnak ah zahanzai ka chim ciami ka nolh ko si ahcun thlarau kong tu ahcun phundang va si ko seh law vawlei lei kam i kan i ṭhithruainak vialte ahcun phaisa nih rian a ṭuan lengmang. Cu tikah mah pumpak te i phaisa a kawl ve i ram le miphun a daw i mah pumpak phaisa te hmang in rian a ṭuanmi nih an duh i khua an sak ahcun kei cu khakha cu vei ah keimah pumpak ruahnak ahcun ka lung a tling deuh. Cu si loin mipi phaisa hmang in le mipi nih an thawhmi cio hmang in hruaitu a simi pawl kan dirhmun van zoh tik tu ahcun ruah awk a tam ngai cang tiah ka ruah. Zeicah ti si ahcun atu ah nunnak pakhat hi a man a fak tuk ti kha kan chim lengmang i vawlei nih a co kho lo kan ti lengmang i cu lio ahcun a taktak kan ti si ahcun atu ah kan dirhmun hi kan miphun kan zoh tikah Cu tluk i a sunglawimi nunnak an pek cuahmah lio ahcun hruaitu ka si ve ai timi minung tampi nih kanmah credit laknak men ah rian a ṭuanmi le bia a chimmi kan rak tam tuk. I a taktak kan ti si ahcun atu ah hin kan ralkap hna nih khin an nun an pek cuahmah bu khin dawkaw phaisa thazaang in rian a ṭuanmi hna an hruaitu hna ai timi pawl kanmah telh in hei ti ko usih law kha pawl kha ṭihzah ngai le an kan ṭihzah lo ding a si lo ti khi cu ka ti duhnak ka si lo nain ṭihzah ngai le kanmah ruahnak in zeitindah kan nun lai ti khin bawh cu. Cu lio bantuk ah cuti i an kan ruah lio caan bantuk ah zahan zan i ka chimmi Kawl holh i ka hmaan le hmaan lo cu ka thei lo nain a luai tungsa ka ti le atu bantuk in mipi nih tha an kan pekmi vialte le mipi nih thazaang an chuahmi vialte a luai tungsa hmang riangmang in a ngaite ti si ahcun a cheukhat minung cu nungak no tete hmaan vai thlakpi le va helh le va vai vonh hna a hmangmi kan um rih atu ah hin. Cucu zei ruang ah dah atu ah na van ka hal caah khan ka van chim duhmi zei thla si ti si ahcun pastor te hna biaknak ah cun kha bantuk pawl kha cu phuah a si ko. I nihin ni kan ral dohnak hi kanmah cio zong kan ralrin cio a hau ti keimah ka pumpak zong kai ruat bak. Hi bantuk minung ka si an ka phuah bak ding ka si ve tiah kai ruat. Le cucu zeithla ka chim duh ti si ahcun kei kei ka chim theumi cu kei kei cu keimah le ka ruahnak te ka chim ko caah khan ka pin deuh bak tawn le a ruah piak zia ning ka thiam lo sual si le zeiti awk ṭha. Ram le miphun caah rian kan ṭuan kan timi hi Pathian nih kanmah le kan sinak zawn te cio ah a kan hman ciomi minung lawngte kan si hna i cucu nunnak pek in ram le miphun caah rian a ṭuan cuahmah mi um lio i cu hna pawl ka dirkamh hna ti pungsan te i umter ṭung i mah credit laknak men i a hmangmi le cu bantuk credit van i lak zau i hmak van i lak zau i nungak no tete zong duh tawk i a vaivotmi minung kan rak um ve cu. Kha bantuk tiang pawl kha cu kei cu atu an kei cu atu vaurawng zong hi Pathian nih lam a kan hruai kan kal si ahcun vaurawng hmang zong kan i doh caan a si cang tiah ka ruah. Cuacun kha bantuk minung pawl kha khoika hmanh ah kan luat ding si ti lo. Nangmah na si zongah keimah ka si zongah ahofa kan si zongah nunnak hmanh pek cuahmah lio i mi phaisa thawh ciami tolrel ruangah Kha bantuk pawl pungsan i khua a sami minung atu hi kan tlawm ti lo. Kha vialte minung zong kha kan i nam caan si, kan i doh caan si. I Bible bia kan chim si kan palh khawh men lai nain khattelei kam ah Jerusalem an rak sak lio caan ah zeitindah an rak kal timi vialte kha mah te cio in i hlat usih law kan ram le kan miphun luatnak ding caah khua kan ruat le khua kan khang le kar kan hlang kan ti lio caan ah thil ṭha tuah kan duh mi vialte i funtom usih ti kan duh pah cuahmah lio ah a dik lomi minung a hmaan lomi minung pawl hi cu fak taktak in kan i doh caan a si tiah ka ruah. I hika hin kanmah kan u simi Dr. Bawi Thang hi um le amah bia lengmang kai hlan ve ko si a si ahcun thil ṭha kan tuah cuahmah bu ah thil ṭhalo doh hi thil ṭha tuah tluk tein thil ṭhalo doh a biapi ti caah khan thil ṭhalo a doh ngam ṭung lomi hruaitu paohpaoh cu kei ka hrang ahcun biachia kha ka chim sual la zeican ek vek bantuk an si kha bantuk minung cu zei bantuk evangelist an si pek ah zei bantuk pastor an si pek zong ah kha bantuk minung paohpaoh kha cu khi zei kan ti la Pathian zong nih a cohlang fawn hna la lo minung zong nih kan cohlang hlei hna la lo kha bantuk minung kha Pu Alex nih tuan a chim bantuk khan minung tam tuk kan um kan pa le lakah hin thil ṭhalo thei ko nai a doh duh ziar lomi minung tam tuk an um kha pawl minung kha ka dam chung paoh le ka nun chung paoh cun kei cu khi zei kan ti ka zuah ti hna lai lo ti kha zeicah ti si ahcun kan pasal ṭha hna pei an nunnak tam tuk liam cang cu zeicah ti si ahcun ram le miphun caah an minung hawi luatnak ca i nunnak he zat a liam cangmi minung lak i kha bantuk minung pawl kha zuah caan a si ti lo tiah ka ruah. Cucaah cun ram le miphun caah rian ka ṭuan ve ai timi minung pawl kanmah cio kan va si ah kanmah cio zong hung kan ti cio hna seh. Kei cu hi i Kawl holh kan i hlan cu i win khan ko usih, i cohlang ko usih, kan dik lonak um ahcun kan phomh bak hna seh, ngaihthiam i hal ko usih. A dik lomi minung paohpaoh mah te i a ngai te ti cu a cawlcang khomi hmanh si lo i mi thazaang te hna i duh paoh i kan miphun hi hrawh ai tim rihmi duh paoh i hna a hnok rihmi minung pawl hi cu atu hi kan miphun hi Pathian kan zum kan tin thlachiat kan ruat kan timi hi a dik lo taktakmi cu zawn te cu pakhat te van peh ka duhmi cu kan ram Min Aung Hlaing nih atu bantuk i ana a fir hlan ah zeitluk in dah ngaihchia kan si ti ka celh lomi cu mirum fa deuh kan timi pawl nih ninghngal taktak in zu an rit zau le mi motorcycle in mi thilak in an pah hna le kan pastor te khan vai sawm hna le thla an va camh hna le an va ngaihthiam hna, phaisa tlawmpal te an va pek hna. Kha bantuk miphun si hrimhrim kha vawleicung a chia kha cem ah ka ruah. Zeicahtiah cun ram ṭhangcho i khua kan van sak ve cang caah khan cu ve bantuk cun nihin ni zongah hi tluk i dothlennak kan tuah lio caan i dothlennak hruaitu ka si ve ai ti ṭungmi i ziaza dik lo, ziaza ṭhalo a neimi paohpaoh hi cu anmah tein i din hna seh, kanmah tein i din cio usih. Ai din lomi paohpaoh cu mi zeifa pastor an si pek ah, evangelist an si pek ah, khuabawi an si pek ah i zoh sawh ding kan si ti lo ti kha tuzan ah kei cu van chim ka duhmi te si le na van ka halmi ka khen le khen lo cu ka thei lo. Hruaitu ka hruaimi hruaitu ka si ve ai timi vialte nih kha bantuk ziaza a nei ṭung lomi nih khan cun dai tein kan um caan si. Zeicah mi hnahnok sawsawh kan si. Kha bantuk minung pawl ruangah khan luatnak zong kan hmu hlei la lo, cun thil ṭha zong kan chuahpi hlei la lo. Cucaah cun kha bantuk pawl kha kei cu ka dam chung poah ahcun vei ah thil ṭha tuah a biapit bantukin kha bantuk minung pawl zuan hnawh kha kan rian a si cang rua tiah khan ka van ruah caah khan na van ka halmi pinah khan ka van bet sual deuh dek maw cu ka thei lo kha. Pu Thawng, tampi kai lawm, caan tam deuh ka van hman sual rua. Hello, hello, seh kan lawm tuk te ṭha tuk si vei ah donghnak lei kan van kal hna lai. Tikah mipi lei nih biahalnak zong le Pu Alec kha zilo lungkhar operation ca i kan hmuhmi kha zeizat si tiah na chim kho hnga maw? Na chim kho lo thaizan ah maw na kan chim te hnga, tuzan na van kan chim kho la maw? Na hman ciami zong si ah van ready kho hnga maw? Oh, tar lo ro lo pin ka le lungkhar operation te. Oh, vai kha si lo in CDF Zophei kha si lo in. Mah hlan deuh ah khan lungkhar operation kan te ko. Si mah hlan deuh ah khan si le tita tita i kha cu van kal cuahmah le. A si khe, si khe. Kan van zoh khawh deuh lo si cun. Ka chim cang rua te ka ruah na tein ka cazin kha van check ṭhan a hau la le direct cun caan kan heu la dah, thaizan tu ah then khawh kan van zuam te la mu. Heart operation kong ka chim cang rua tiah ka ruah zeicahtiah cun Zophei kan au lio ah khan heart operation kha kan ca kha ka van vei cang tin ka ruah le sinain Hello. Kan lo ahcun vai ah direct cun ka van hmu kho zok la lo caan heu thaizan tu ste so. Hello hello. Mipi hna a ruah zia rak kan thiam ne u. Vai ah khan kuan zong kan cawk. Kan van i chim lo hna. Thong song man kuan kan cawk. Vei a ṭih cia cu ka thei lo nain keimah nih kai hmet ṭha kho tawk. Thong sawm nga tling nai sai lo. Vei i lungkhar operation nih kan hmangmi kha mu. Thong sawm thum a tling mi tling lo dak cu hrawng sa i kuan thong sawm nga man kan cah le kan ralkap hna sinah zeimawzat zong kan phakter cang. Kha tiang kha kan van i chim khawh chung rihmi hna siseh law thaizan lei ah tlamtling deuh zong kan van i chim khawh kan van i zuam ṭhan te hna lai. Update hi kan pakhat te kan neihmi Hramceu bik Thantlang 70 keimah sin hong lutmi um lawm tuk. Le hika ah donghnak lei kan van kal hna lai i siaherh bia van chim ta dawk a duhmi an um maw? An um lo si an um si cu van chim ta dawk u law biakku nih donghnak kan tuah piak lai. Biakku caan siseh. Maw? Nan um maw, Dr. Boy? Um lo. Donghnak van chim hlan te ah khan kan pa la kha hramthawk ah comment ah ka hmuhmi um le uh, lungkhar operation ca le vei ca i uh, zeidah si cu tita operation uh, lungkhar kha cu kan rak out le dih cang ti. Atu cu tita si ti. Ah, tita si. Le mah kha van hal awk nan ṭha dek maw? Keimah nih tu cu kan halmi na keimah kan halmi in nan ka lehmi cungin khan comment ta kha ka van hal ṭhan hna la. Lungkhar ta kha uh, kan funtom in an sin kan kua kho cang maw? Lungkhar operation ta kha fiang cun kan van let kho din lai lo nain ahohmanh phaisa kan pe hna lo kuan kan cahnak Vaurawng nih cucu tu nai i ka van chimmi khi si Vaurawng nih kuan kan cahnak Mah kha mah he khan pehtlai in khan khika lei Dalan Dalan media group pakhat kan hnu lei zong kanmah Vaurawng nih a min chal in kan rak chimmi sele amah mipa live ah khan tlang an au le an sinah zeihmanh a phan lo ti mah lungkhar kong kha nai ti social media khan a van thang pah rua le comment zong khan an van kan hal zeitindah si an van ti caah khan ka van hal mi hna kha si i a rak ngaitu zong nih theih nan duh ahcun tunai pathawng na chim bantukin khan atu hi kan van theih ve dingmi ahcun ramchung lei hi tangka kuat hi a har tuk ngam sam bak kha si. A ruang cu bank zong kha duh ning paoh in khan on la khar a vun si lo tikah tangka tam deuh hna van luh ding ah hin cun a luh khawh ko na teng khi ka le cash in tangka um lo caan hna a tam tikah tangka tampi van kuatnak te pawl a har zong a har ngai. I cu pinah atu i an herhmi cu atu atu kan hriamnam ca a herhmi zen le kuan a si caah kan hmuhmi kha tunai a chim ko kha zen le kuan kan zalh piak hna i tiin a fiang zong in an van in thanh te ko hna lai i an sinah a phan lo phan hrimhrim lo ti kha cu zeihmanh a um lo ti kha mipi a kan zohtu zong nih khan nan van theih ṭheo lai ti zumhnak ka nei i mah te kha ka van chim duh ta mi seh Pu Thawng. Biak ko nangmah caan. Ah, zeilo tihin si. Mm, mipi nih hin uh, kan bia ngai pengmi nih cun tampi nih cun an fiang le cucun kan sualnak te rak baw i hi zawn te cu ka ti khawh ko hna la timi a rak kan ti ve mi kha cu an um ve peng ko le ti. Uh, cucaah cun uh, kan cazin kha herh ah khan cun uh, zapi sinah chuahter khawh si ko. Tukum chung bak ah hin atu i Vaurawng nih phaisa kan pek cangmi ting sarih le thong hleili le zathum si cang. Dothlennak i kan hmanmi hi mu tukum chungah tukum chung lawnglawng ah hi kha kha atu i lungkhar operation uh, lungkhar operation ti zong cun kan au theng lo le vaya vankham operation in kan thok ko le a fawinak in mu kan cawh pah le kha ca khan zeicahtiah cun vankham operation in kan aumi a si i an i kahnak kha lungkhar lei ah fak deuh in an van i kah i lungkhar tlang kan van sunghmi hrawnghrang nih khan kan lungthin kha van tuai tammi kha si. Cucaah cun kha kha kan cawh pahmi kha si. Vankham operation tangah khan a um dihmi kha a si. Cu hnu ah cun atu Tita operation hi a karlak ah Zophei CDF kha lungkhar ruangah khan lungkhar operation ah hin a Zophei le kap a si Zophei in tuar tuk kan ti caah khan Zophei CDF caah khan kan au i dollar thong hlei nga le 70 kha kan kuat cang hna. Le makha vankham operation tangah khan a um dihmi si. Ca cun vankham operation kan au cuahmah lio ah dothlennak an i kah mi kha fah tuk caah khan an chanbau tuk tiah emergency in thong 30 hrawnghrang a chuah lio ah khan thong sawm nga man kuan kan cah chung i atu hi 90% a phan cang. Kuan kha an hman cuahmah. Cucaah cun a kha bantuk tiang tiang in kha lungkhar operation caah cucaah si le anih nih a cohlan ko, anih sinah kan kuat ko ti bantuk kha CDF vialte ralkap vialte CNA ralkap ṭetta vialte nih an theih khi hermi si lo cu. Kha bantuk thei khan rian ṭuan phung a si lo. Kan mipi zong nih kan fian dingmi cu cah cun kan hman ko, a theimi an um ko, hmangmi an um ko, an sin a phan ko, kuan zong an hman cuahmah, atu i an kahnak zong kuan hi an hman cuahmah mi si. Vankham operation tang i kan au mi kuan kan cawk mi kha an hman cuahmah mi ai tel cang mi si. Cu ahcun kha bantuk tiang tiang detail in theih nan duh ahcun direct rak kan chawn u. Nan lung a ve cun. Cucaah cun CNA ralkap zong nih khin an thezara sinah kan kuatmi an thezara nih a theih ah a za cu kan pu le nih an theih a za cu an ṭetta vialte nih an theih phung si lo cu a herh lo cu khatiang tiang in rianṭuan a har tuk. CDF zong kha a CDF vialte nih an theih kha hau lo, theih awk zong ṭha lo, an theihmi um, an theih lomi a um. Cucaah cun mah khakha minung pakhat pahnih nan chawnh hna nan vei hna i kan thei kei ka thei lo an timi kha an kua hna lo, an thei lo e, a phan lo e ti bantuk in media i kan i ti lengmang mi kha atu i social media hmang i heh ti kan i ti lengmang mi kha tuan deuh zong ah kan chim tawn mi kha si. Khakha a herh maw herh lo, proof neih lomi kan i ti lengmang mi kha a herh maw herh lo ti khi kan ruah ngai cio a hau. Cun khati ti khan cun kan nih zong hi kan thiam ngai ve ko le midang zong hi ti ding kha kan i tinh ah khan cun a au mi vialte kha kan i ti viar ko la le kan thiam ngai ve ko. Asinain kha bantuk kha kan i ti kan i dawt taktak a si ahcun a herh ahcun i hal hna usih a chung tu ah. Cucun lenglang bak i a sualmi cu a herh si ahcun kan i bia chim ding zong si ko, a dikmi a si ahcun mu le khate kha tukum chung ah ka hin tu na bia he pehtlai khan kha bantuk i lenglang hna i an hei chim kha cu kan hei thei lo le sinain a chimtu zong cu chim tawn tu hei si ko ah khan cun khati khan si le do khati khan si cu fama cha cun si ko seh mu. Thong kai lo kha hal lo ah kan bia sau than. Ka sau hi nuam pa le herh lo a ka man sau ve lai e. Deu cho sak ko ne ya ku nang wa ne ma ka throi cang kha. Silo thong nan update um um mo zalian min alak lut el mo nan ma sin ho sin tala. Kawl to la. A keimah keimah sin cu a lut lo kanmah vaurawng phaisa van kuat si kho men van zoh tuah seh van zoh cio tu. Pu Alex te a lut ma? Ho e? Zalian min in a lut a lut mi ma? Zalian ah keimah sin cu lut lo. Tu hi cheukhat hi zil hi ai palh mi number pakhat te khat i ai palh sual mi khan an um le midang sinah a va lut diam mi khan um khua caan te mu. Number ke palh lo a hau. Le asi a rak lut lo ko hi din rak van zoh ti lo an tu nai na ka chawn mi kha. Cucun Na kuatnak na kuatnak phone number ah khan message bak kan kuat ṭhan tuah law a khan kan rak check ṭhan te lai. Ah. Cucun ka ka hin Van Lal Sawm Van Lal Sawm sinin dawr zakhat Van Lal Sawm Tahtlang khua si i check na kuatmi zakhat tu nai kha ka rak hmuh. Donghnak si le. Ka kut van beng hna usih kan i lawm tiah mu. Tuzan hi update tuah ding kan chambau ngai ke nai kan nil rua ka ti le pakhat te ka nei ve le kai lawm ngai ve le se. Okay. Lai pa kun tung ka. Ai tel tuk le ka u mai li dai zin si din ter ni ni kha ta pum thum lok din ter a cun a dai viar men la. Dai jin dai jin mun din la. Biakku a donghnak na tuah ding ahcun khati na van ti ah khan cun kan mipi kha kan zoh men um pah rih caah khan Lai pakut zung hi keimah he zong cu kan i thei tuk lo nain atu bantuk ah hin kan mipi zong nih nan kan theihthiam piak dingmi cu van van lar a van duh ah van kan hman ve tawn timi khi nan van kan theih piak hi a hau. A kan sawi thul ma kan zei thul dek ah khan dek khin anih kha a hrang ah khan rak ṭhahnem ngai ve tawn le Mah kha bantuk pawl khan man kan theihthiam piak hau. Cucun fianghlang tein kei le bang cu atu Dallas ah um an ti i Dallas ah kal te la le amah zong ka ton te ṭheo lai caan a ka pek khawh ahcun. I amah te hmanh in news hmanh khi a rel khomi si lo cu khi pa khi cucu biafiang deuh kan chimh hna la. Cucaah cun fak tuk i pumpak i van i ti kha a ṭha lo nain kha bantuk mi pawl kha kan mipi nih hetchet tiah a duh paoh i bia chimmi pawl an bia kan ngaihpiak lengmang hna tikah kha zong kha a poi ngai. I atu vaurawng kong zong ah hin a si lo le si lo khi a chim lengmang tikah kha bantuk luklak pawl he van i ton kha a caan ahcun kan hrangah thil nuam cu si tawn lo nain anih le khati kan van ti deuh paohpaoh si si le khi a van chim ve tawn ah khan zaran lungmawng rual kan ti lai maw Joel Ling bia kan chim ahcun lungmawng rual nih khan tampi nih khi a bia bantuk kha van ngaih bantuk kan um tawn tikah a laklawh ngai tawn. Cucaah cun hi news a chimmi pawl zong fiangte ti si ahcun keimah nih ka theih ko caah khan amah te ai lehla khomi hmanh si lo. I paza si ve nak tu cu min sak hna thiam dom cu Lai pakut zung ai ti thul hei ti bantuk pawl khin um ve le hi bantuk i paza pa si ve mi hi zei huaha si ve lo mi zong hi min sak hna an thiam dom le khakha kanmah cio zong nih cun kha bantuk pawl van ti tuk khi a ṭha tuk lo nain kha zawn te kha mipi zong nih kan theihthiam piak hau. Vaurawng zong hna kan hnawhnak khi tam pah cang caah khan cun kei hna cu amah pumpak in a duh si le interview zong ka tuah seh, a duh si si le amah pumpak zong in tong te la i chimhhrin deuh an hau cang. Zeicahtiah atu lio bantuk dothlennak i biatak kan chuah lio ah kha bantuk mi hnahnok kha a caan ahcun mipi zong nih hi zahan zan ah ka chim bantukin mi zei thla si amah tein news a kawl khomi si maw, amah tein thil a tuak kho maw ti bantuk pawl vialte kha rak tuaktan deuh vak i nan ti hau. I cucu langhngan tein kei cu ka chim caah khan amah pumpak zong nih phone rak ka chawn te seh a duh ahcun kha bantuk pawl minung kan si caah khan fiang deuh vak tein kan mipi hi a sawsawh kan si hna lo. Mipi tampi nih nan kan zohmi le mipi tampi nih khi khua nan ruahnak hmunhma si caah kha bantuk pawl i khi a santlai lo tukmi kan ti la maw, a mak lo tukmi tete zong nih hna in kan hnawh khawhmi kha kan mipi zong nih theihthiam deuh a hau. Cucaah cun amah zong i ralring ko seh. Cun chawnh a kan duh si le pumpak kan chawn te seh. Zeicah ti si ahcun hna a kan hnawh hi a tlawm ti lo caah kha kha keimah zong nih biadawh cu a si lo natein ka van chim ta duhmi si. Kha biakku tampi kai lawm. A herh lomi bia kan van chim cio. Pakhat te mu. Khitu vanlawng kahnak timi kongkau hi kan rak au lio ah khan kha an rak kan chimh ning te khan khi tlang kan au ko i cucun a cawk zong kha kan cawk ko a phan ko ti kha ṭha tein an rak kan chimh. Asinain an rak kan chimh ti cu kanmah hmanh an rak kan chim duh lem lo. Ziah hi bantuk kha chim hlah u an kan ti tikah khan kan rak chim lo. Le kanmah hmanh an kan chim lo ahcun zeitin a si khawh lai tiang zong kanmah le kanmah zong kan rak hal i a si khawh chung in kha bantuk thilri kongkau kha hi atu dothlennak lio si caah khan kan rak chim lo i tikhan cheukhat nih cun tikhan kan chim lo tikah khan lunghrinnak phunphun khan a chuak i kha bu zong khan va chim len awk kha a ṭhami khi si lo. Asinain a hung thang ngai ko cang le a hmuh zong ka hmuh si ko mah vialte cawkmi an cawkmi kha an chim cangmi si ko cang khi a ṭha pi khi si lo. Asinain mah kha kan tangka phak tawk nih hei chim ko ahcun dollar ting khat hrawnghrang nih a cawk khawhmi kha cu an rak si ko. Kha cawk zong an cawk ko, neih zong an neih ko. Asinain atu kha bantuk i jet vanlawng te hna kahnak tiang i a ṭhami phun kha a si lo tikah khan kha bantuk khan phunphun khan hi biachok vai kha thangchiatnak le phunphun khan uzawm lonak lunghrinnak kha phunphun khan mipi thachiatnak kha ngai mipi thachiatnak i propaganda a rak vahpitu media kan um kha bantuk a poi ngaingai mi. Zeiruang ah dah atu ah hitihin kan thau dothlan thazaang a zor ti ahcun kha bantuk media rap rai lo hawi lung a can lo deuh lomi media pawl ruangah khan kan dothlennak thazaang moral zong hi a zor a zor ti hi fiang tein kan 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 chim ngam mi si. Cucaah cu kha bantuk pawl kha bantuk pawl a va zoh mi kha cu kha bantuk pawl bia a la mi kha cu anmah bantuk nan si ve ruang kha si ko lai. Pasal patling nih bantuk caan ah hin kha bantuk bia luklak ah kan an buai lai lo. Cucun biapi pa zong an rel lem lai lo. Cucaah cun hi bantuk caan ah cun ral tei kan hau, biatak te nunnak zong an pek, thisen zong a luang. A si khawh chung an cawi lio cio khan kha bantuk tuk tak ah khan a si khawh chung cun buai hna hlah usih law kha bantuk bia zong kha lak piak tuk ding hmanh an tlak lem lo ngai te tiah cun ka van chim ta duh. Hello siseh. Laimi bia kan duh tuk le thil pakhat te kan cawk zong ah a zeidang chim lo meithal a tlaihnak hrawnghrang te cawk ah khin theih viar kan duh le a rak si thu ve lo le zei si pua tu za caan ah cun makha tiang khan i za ri phot se law tu zan ah mipi a di in aw a di ne a hram thok in a di dong tiang te kan zotu kan lawm tuk a bikin kut van sam tu mipi tuzan cu kan vun tlawm ngai na ten a rak ṭhahnem tuk ṭhiam le kan lawm tuk le thaizan zong ah khan a rak tho lomi pawl nih khan kut rak sam ve cang u comment i buai le laipa kut zung hrawng hrang ah buai ko mi nih khan laipa kut zung zong ah a chungkhat pawl nih van chim u law vei lo ca hin ti ṭa operation ca hin dollar 200 van tho ve te se rak kan chim piak te u le se se law mi pia kan zo tu vialte kan lawm tuk kut van sam tu nan zapi te cu kan lawm vaurong kan pa le cungah kan lawm tuk le a donghnak ah kan orlei kut kan clear hna la le mangṭha chunṭha kan i caan hna la le thaizan ah kan peh ṭhan te hna lai. Mangṭha hna u chunṭha hna u law kan lawm tuk.